tere tulemast saatesse, Kevin! Tere, Kevin! Tšau! Tere, Kevin! Kevin vallab meile juba siin. Kevin valdab. Ma see Mihkli need sõnad mitte välja hääldamised endale meiega külge võtnud. Süüdis, sina ei oska rääkida. Sa võid võtta selle ilusa klasi, kui tahad. Kevin on smuti meister. Okei, ma võtan selle ilusa klasi. Kevin, räägi meile, mida sa valad meile? Ma valan kahel ilusale inimesele siin super smootid, mida ma tavaliselt teen igapäevaselt. Ja. Mille sees on siis vähemalt 10 erinevat osa. Mis siin sees on siis? Ütle meile kiirelt, palun. Adaptogeensed seened. Mitte need maagilised seened, vaid adaptogeensed seened. Tavai. Kognitiivsuse arendamiseks head ja üldse mälu parandamiseks. Ja asi. Spinat, peet, banaan, marjad ja natuke rohelis ka, ehk siis spirulina, chlorella ja need asi. Mul on nagu oma alkeemiku kombinatsiooni kodustetus, et paned sisse kui maka on üli hea Peru. No imeline, sõbrad. See raudselt maitseb täiega halvasti. See maitseb üli halvasti, aga see on üli hea sulle. Cheers. Ei ole üldse nii halb, kui ma kartsin. Kuule, vabandan, kui Mihkel ja Kats siin ärevuse saavad, sest et siin on nii palju superfoode sees. Ärevuse saavad. Ma ei taa ärevus saada. No see on hea ärevus. See on good ADHD. Miks sa jood neid smootisid? Kuidas? Miks sa jood smootisid? Neid spetsiifilisi väga peeneid smootisid? Sellepärast, et ma olen õppinud elus, et kui sa soovid olla pikemas perspektiivis õnnelik või grounded, ehk siis juurdunud endasse ja ka edukas, siis sa pead endast hoolitsema. Sa pead enda tervise eest hoolitsema ja sa pead tegema valikuid, mis on holistilised. Väga ilusti kokku võetud. Aga ei, mitte jah. Sellest me ei tahtnud täna rääkida. Võib-olla aga me ka sellest. No see on üks võit, aga noh, eks see ole ehitatud nende smootide ja väljakutsumuste peale. Ma pean ikka vett peale, aga ma tuleb välja. Kiitasab, tasaga alustab veits ära. Aga Kevin, sa oled kummaline vend. aga selle asemel, et rääkida. Ma olen huvitav eestlane. Miks sa kummaline oled? Siis alustame hoopis sinu lapsepõlvest. Lapsepõlv. Kus sa pärit oled? No ma olen puhta värviline eestlane, ütleme siis nii, aga ma olen alati tundnud, et ma olen, no nüüd vähemalt ma tunnen, et ma olen selline mõnus mitme kultuuri miks ja austan kõiki vaatepunkte ja uskumusi. Kuid jah, ma olen Tallinnas pärit, casual linnavurle. Lapsepõlve suhtes ütleks, et mul ei olnud kõige õnnelikum lapsepõlv. Ja meil, vabandage väga, kardin peksab kõvasti vastu seina. Nii, mis see oomen siis on, jah? No, tead, see on mingi halb oomen. Koira minema. Nii, sorry. Sa ütlesid, et sul ei olnud kõige õnneliku oma lapsepõlv. Mida see tähendab? Ma ütleks selle peale, et õnn on muidugi relatiivne, eks siis kuidas inimesed temmeldavad õnne, et kas sul olid kõik asjad olemas, kas sul oli söök, kas sul oli lihtsalt vanemate hoolitsus ja need siis on hästi palju erinevaid aspekte, mis loovad õnne. Aga ma ütleks, et ma sain kõik, mis mul oli vaja tavalise elu jaoks ja et mõist oleks hoolitsetud, aga ma ei olnud õnnelik sellepärast, et mul ei olnud rahulik koduelu ja see tõlgendas väga palju minu aktiivsused ja minu eluvaatepunkte kuni 18 elu aastani. Ja hästi palju sai näha, kuidas inimesed ikkagist elavad vanades mustrites, eriti kui Eesti sai vabaks ja seal oli see muutus, et kuidas perekonna dünaamikad toimivad ja kuidas inimesed kinnistuvad üksteisesse ja kuidas inimesed ei oska lihtsalt oma valuga tegeleda ja kuidas see tuleb generatsioonide kaupa edasi, kuidas inimesed, sellase nimi on multigenerational trauma ja siis kuidas inimene annab kogu aega geneetiliselt muidugi
kuid enamasti oma ümbruskonna mõjude kaudu edasi oma lastele nende endi katsumusi. Seda ma nägin oma perekonnas, et kuidas rahaliselt ei olnud oskust või haridust või tahtejõudu, et luua endale üks puha, mis elu sa võid endale luua tegelikult, kui sa natukene teed uurimustööd, mis on muidugi mul kerge öelda, meil kerge öelda, kõik on ligipääs informatsioonile ja inimestel on lihtsalt teie LinkedIn lahti või õpi, kuidas investeerida. Kõik on muidugi tahtejõus ja valikutes kinni, sest väga paljud inimesed ei tee seda, aga ma nägin ja kuidas inimest ei olnud seda tahtejõudu, et näiteks finantsilised jõukad olla või ei olnud kontrolli impulsiivsus üle, näiteks alkoholism ja üldse käitumismanöövrid, mis ei aita sul olla tervislik või holistiline inimene, mis on siis jällegist kahe otsaga asi, et väga paljud inimesed näevad seda kui raskusena ja nad jäävad oma narratiivi kinni, eks siis oma loosse kinni, et okei, nüüd ma olen see ja ma ei saa muuta ennast. Ja väga paljud inimesed isegi ei tea, et nad sellistes lugudes oma peas elavad, aga teine osapool, mis mind nagu rohkem huvitanud ja kui ma noorem juba olin, et kuidas sa saad muuta ümbruskonna enda kasuks, kuidas sa saad muuta oma kannatused oma jõuks. Ja nii ilust öeldud. Ma küsin siin kohe vahel, et kuidas sinu kodus siis, milles konkreetselt need mustrid väljendusid sinu peres? No otseselt nagu mini detailides ei hakka laskuma, aga kuidas, kui näiteks mees ei oska oma emotsioone talitseda või ta ei ole integreeritud või ta on võtnud oma isalt trauma ja mille kaudu ta on kas vägivaldne või ta on alkoholismi küüsis või ta ei ole saadaval oma naisele ja oma lapsele, mis muidugi mõjutab inimesi väga tugevalt, väga pikalt aega, sellepärast, et isegi neurobioloogiliselt trauma on meie rakkudes sees ja sellega töötamine vajab hästi palju julgust tegelikult, sellepärast ma arvan, et inimesed, kes julgevad tegeleda oma minevikuga nagu high five honesti, sellepärast, et sa pead olema päris julged vaadata, mis toimub. Ja see ei tähenda seda, et okei, okay, et sa oled ainult okei, okay, inimesed, kes ei ole väga jõukatest taustadest või inimesed, kes on hästi jõukad. We're all human, me oleme kõik inimesed, aga lihtsalt võimaluste pagas on suurem, aga samas võib olla inimesi, kes on hästi jõukad, hästi edukad, näevad hästi solid või hästi keskendunud ja hästi head välja, aga tegelikult sees nad kannatavad. Sest neil on samad inimlikud probleemid perekonnast või ümbruskonnast või üks puha, kus nad on. Aga jah, ma nägin perekonna dünaamikat, mis ei olnud holistiline ja see mõjutas mind hästi palju. Kuidas see mõjutas sind? See mõjutas mind sellega, et ma ei osanud oma emotsioone valdada ja vaata tavaliselt meid ei õpetata ka kas meie hariduskäigus või elus, kuidas valdada emotsioone, kuidas mõtlemine näiteks toimib. No, psühholoogias ja neuroteadvuses on see rohkem empiiriline ja step-by-step process, kuidas meie mõtted ja emotsioonid toimivad. Right, et emotsioonidel on teatud aeg, millal nad on, kas siin rinna keskel 1,5. Kas selle veel lähemale sulle? Jah, for sure. Et nagu 1,5 minutit on meie kehas emotsioon, siis tuleb mõttesse ja siis sealt tulevad käitumismanöövrid ja need asjad. Et see on nagu infrastruktuur, millest võime rääkida, mis tuleb ka nagu meditatsiooni ja psühholoogia vahekäigus. Aga kuidas ja inimesed ei oska ennast valdada ja kuidas nad lihtsalt lahvatavad selle käigus, et nad ei oska ennast valdada. Sa ütlesid, et sina tundsid või sa ei oskanud emotsioone siis nagu hallata, aga mis emotsioonid nad olid, kas sa tundsid viha palju oma nooruses, kas sa tundsid palju kurbust, et nagu konkreetselt, mis nad olid, mida sina tundsid või mingit üksildust hoopiski? Võtta see protsess tegelikult meil kõigil, kes meiega siin oleme praegu siin ruumis, see on jätku suutlik
see on jätkuv avanemine, et aru saada, mis tegelikult toimub. Sellepärast, et ma võin öelda, et ma olin vihane ja ma muidugi elasin oma viha spordi peal välja ja mis ma hakkasin ka ettevõtlusest rohkem innustust saama, läksin EBS ja edasi, aga seal viha on üks emotsioon. Viha taga võib olla midagi muud, võib olla üksildus, sa mainisid üksildust ja see emotsioon võib katta, viha võib katta üksildust või kurbus võib katta ärevust, right? Sellepärast, et hästi palju erinevad emotsioone on meie sees, meie kudedes, niimoodi, mis üle välja lastud ja meil ei ole jällegi õpetatud, kuidas emotsioone integreeruda niimoodi, et me saame funktsioneerida täiskasvanutena adekvaatselt, sest et jällegist uurimustööde põhjal adolescence, eks siis kui sa oled no, täiskasvanuks saamas 18 kuni 26 aastase eluaja jooksul hakkavad esimesed psühhopatoloogilised haigused välja tulema, mis siis tähendab, mis okay, psühhopatoloogilised. Yeah, psühhopatoloogilised haigused. No inglise keeles on psychopathology, right? Jah, mu mõistus on inglise ja eesti vahel kogu aeg. Ei ole hullu, mu sõber. Yeah, man. Ja see ongi siis näiteks ärevus. Ärevuse häire, paanika häire, depressioon, edasi sellised kudede all olnud probleemid, mis tulevad alles siis välja, kui me saame suureks. Jah. Et siis nagu alles siis, muidugi see on relatiivne jälle, et alati võib juhtuda varem asju, aga see on lihtsalt see onset või see lahvatuskoht, kus võib probleemid tulla, kus sul on olnud palju probleeme. Mm-hmm. Ja siis sa hakkadki alles aru saama, et okei, okay, ma võin hästi maski ette panna emotsioonidele, isegi teiste emotsioonidega, kuigi aru saada, näiteks vihast alguses, ma olen hästi palju vihaga töötinud, sest ma olin kunagi hästi vihane inimene ja viha tegelikult on hästi hea emotsioon, kus oskad seda kasutada, nagu suuna seda viha, isegi mindfulnessis või ütleme meditatsiooni praktikates viha on üks oleneb jälle sellest traditsioonist või liinist, näiteks nagu mindfulnessis on viha nähtud ebaholistilise emotsioonina, aga näiteks teatud joogateadustes on viha nähtud kui hästi hea emotsioonina, kui seda osata suunata. Sellepärast, et see on energia. Ja energia on nagu selline wishy-washy sõna, ainu, aga no, ei hakka nagu kvantfüüsikasse rääkima, mis energia tegelikult on ja kuidas on tõestatud, et me oleme energeetiliselt seotud ja kuidas energeetiliselt me saame luua oma reaalsust. No milline see sinu lapsepõlv või nooruspõlv üles kasvades oli, et kuidas see sinu igapäeva elu mõjutas, et räägi natuke sellest, milline see siis nagu elu välja nägi kuni ülikoolini? Ma oletan, et see oli lihtsalt nagu ühe sõnaga kokku võtta fixed mindset või mõtlemisviis, mis ei lähe, mis ei suuda kasvada mu perekonnast ja inimestest minu ümber, kellest ma olen täiesti edasi liikunud ja olen tänulik kõikide nende asjadest, mis on juhtunud, kuigi fixed mindset, ehk siis kui ma alati mõtlesin suuremana, ma tahtsin midagi suuremat teha, ma tahtsin lugeda, ma tahtsin haridus saada sellepärast, et ma tunnen perekonnast, kus ma olen põhimõtteliselt ainult inimene, kellel on kõrg haridus, right? Et ma kogu aeg tegin ise kõik selle jaoks, et panna oma prioriteedid paika, et olla disiplineeritud ja aru saada, mis on minu missioon elus, mis nüüd on ka võit minu jaoks, et ma tean, mis on. Ja seal oli mitmeid osakülgi, mõteks noh, see fixed mindset, kuna kui sa tahad teha midagi suuremat ja sul ei ole selleks ressursse, kas raha või toetust või haridust sinu perekonna poolt, siis sa võid suunata seda kohtadesse, kus see ei ole vajalik, näiteks inimesed või alkoholism või narkootikumide proovimine või ma tegin võitluskunste päris pikalt, aga ma olin ikkagist vihane ja
segandus edasi ja kuidas ma ei osanud ennast talitseda. Ja endale selle tunnistamine, endale selle eest andeks andmine ja teistele andeks andmine. Ma ei osanud neid asju teha. Ma ei osanud andestada inimestele selle eest, et nad on mul haiget teinud. Ja ma osan endale andestada selle eest, et ma olen neile haiget teinud. Sa panid oma käed just natuks aega tagasi risti. Kas on kuidagi nagu raske ka sellest natuks rääkida või vaadata tagasi sellesse aega? Sa oled hea psühholoog, Mihkel. Ei no, eks muidugi... Väike naeratus tuli kõik muidugi. Ei no, micro expressions, right? Miks? Kui ma võtan käed niimoodi, okei, okay, I'm super chill. Ja, ja. Ei muidugi, sest et ma olen alati mõelnud, et noh, kus ma nüüd olen nagu utoopiline võrreldes sellega, kus ma olin. Mul on nii raske üldse uskuda, et sina olid kunagi vihan inimesed. Need korrad, kui ma sind näinud olen või katse aega, et me rääkinud, see on nagu kõige selline, noh, mitte kõige, jah, üks kõige maandut inimesed, keda ma väga isiklikult nagu tean, kui sa tuled oma selle üli chilli oleku. Ja, see hõljumisega. Jah. Mega hea sõna, see on nagu hõljud. Ja ma ei ole hipi, muideks. Ehitan startupi ja olen väga pädev globaalselt. Aga jah, see on olnud suht palju sise tööd ikka. See on nagu, vaata inimestel on selline mõte, et okei, et tahad näiteks, noh, ma olen meditatsiooni retriit ikka päris palju teinud. No mitte päris palju, nagu mungad, kes on, ma austan munkesi sellepärast, et nad on, noh, sa mõtled, et okei, nad on sellised kiilakad mehed, kes ei tee midagi või naised, nunnad, aga neil on räige fookus. Ma olen näinud, kuidas nad funksioneerivad, kuna ma olin Tais ja Indias olin noh, nii-öelda apprentice. Ma ei olnud nagu otseselt munk, sest kui sa saad mungaks, siis see on ikka long term pühendus, right? Ma olen mingi, ma ei tea, 2 nädalat, 4 nädalat olnud erinevates kohtades, et õppida, kuidas nad funksioneerivad ja nad on fucking fookuses. Nad loevad meist kiiremini, nad on täielikult ajulainetes võib rääkida, nagu teatud ajuseisundite muutmises ja nad on üliefektiivsed. Nad on nagu kiired ja nende kognitiivsus on top grade põhimõtteliselt, aga ja, et ongi mõeldakse, et meditatsioon on vaata see, et sa muutud kas lahjaks või sa muutud nihilistlikuks või sa muutud inimeseks, kes ei taha teha enam asju. See on täielikult oma valik. See on täiesti oma valik. Kui sa käid, no, ma käisin džunglis, ma elasin džunglis ja kui sa tuled tagasi su mõistus ja su perception ja su kõik on muutunud, aga kuidas seda kasutada on sinu enda valik. Ja minu arust ongi tähtis aru saada, et inimestel on enda valik ja ma ütleks huvitava uurimust fakti ka siin, et mis praegu tuli, et vaata geneetika ja meie isiksus on väga seotud ja me saame hästi palju osasid oma vanematelt, näiteks neurootilisus, openness to experience, tegis avameelsus, nagu sa ütlesid Mihkel. Aga samas, kui me jõuame teatud aastateni, kui me jõuame umbes 20-22 eluaastani, siis enne seda on meie ümbruskond olnud kõige suurem osategur meie isiksusel ja meie valikutel ja meie sisemise kontrolli allikas välimiste tegurite poolt, on ju. Aga kui me lähme peale selle, saame natuke vanemaks, natukene targemaks, siis on meie oma valikud, mis võivad luua meie isiksuse ja need erinevad osad, mis on seotud meie isiksusega, näiteks see conscientiousness, võiteks siis see kompetents, ja, sest meil on antud, meil on geneetiliselt antud teatud nii-öelda siis kompott, meil on geneetiline kompott, aga me saame reguleerida seda, kui jõuame teatud saame faasi. Saame sinna midagi juurde panna ja midagi sealt välja võtta ajaga natukes võibolla. Jaa, selle jaoks on epigenetics ka. Ja see... Enne kui me epigenetics lähen, ma tahan ikka puurida sinu lapsepõlves, ma jätan siin nagu nii kergelt sellest. kas sind on kiusatud ka? Jaa. Millal see oli? Ma olin kunagi natukene tüsedam. ja siis... Plus mul ei olnud rolli, kes sõisaks minu eest. Ja ma pidin kogu aeg endast seisma. Ja mis on muidugi jällegist hea ja halb mitmel levelil.
aga jah, juba ma ütleks, et ma olin suht hyperaktiivne juba laste saati ja ma olen suht kindel, et see on seotud sellega, et mul kodus on kõik korras. Sellepärast, et mis toimub kodus, tõrgendab sinu lastesse väga kergesti. Ta, ja ma olin suht hyperaktiivne kogu aeg, aga tark, noh, lucky me, right? Aga põhikoolis ja keskkoolis mitte nii väga, aga põhikoolis oli ikkagist ja suht raske oli sellega. Aga mis moodi siin kiusati? No, I was fat. Ja, aga ma mõtlen nagu kas ma, vaimselt, füüsiliselt. Ma ütleks, et kõik kolm. Ja, et ma tundsin emotsionaalset ja füüsilist. Ma ütleks rohkem emotsionaalset ja füüsilist. Vaimselt nagu ei olnud, sest et üks asi, mis mul on hea olnud elu jooksul on see, et ma seisan enda eest. I don't take bullshit, aga samas nagu peab aru saama, et see I don't take bullshit, nad võib olla ka kaitsemehanism. Mm-hmm. Tegelikult you know, vahepeal sa pead kuulama, et okei, keegi ütleb sulle, et sa teed valesti seda and deal with it ja sa pead kuulama seda ja sellest õppima. Ja sellel ajal ma olin jah, ikkagist hyperaktiivne ja ma ise pean ka alati vastutust võtma selle eest, mis toimus. Mitte see, mis kodus toimus, muideks, kui inimene tahab aru saada, mis kodus toimus, siis tavaliselt nooremane lapsed tembeldavad ise ennast süüdi selles. Ja see on vale kognitiivne arusaam. Et nüüd laps see, ei ole ju selles süüdi. Ja laps ei ole selles süüdi, muidugi. Ja see on asi, mida teraapias, näiteks cognitive behavioral therapy, seal saab lahti harutada, et need ebaühtlased uskumused, mis meil on, korrigeerida reaalsuseks, mm-hmm. mis iganes reaalsus on kellegi jaoks, on ju. Aga ikkagist ma pidin vastutust võtma selle eest, et kui mina olin agressiivne või kui mina ei osanud oma emotsioone valdada ja kui see tõlgendus kellegi teise valusse, see tuli mulle tagasi, siis ongi nagu chain reaction. Sest et kujut ette näiteks, kui sa oled näiteks tööl, vaid sul on stressi rohke tööpäev, sa oled koju, isegi see mingil määral nagu kuskil sinu sisemistest äärtest võib kanduda sinu partnerisse. Mm-hmm. Ja kui sul on laps, siis see võib kanduda ka temasse. Mm-hmm. Ja see võib isegi kanduda su loomadesse. See stress, mis inimesed sees hoiavad, sest nad ei oska neid kogemusi või mälestusi või traumasid või valusid välja lasta. See kooli asi, mind ka kiusati koolis, mingi 5. kuni 8. klass oli ka suht põrgu. Ma julgen üldse kooli, minu igapäev kooli alutamine oli selline kohutav tegevus. Hästi palju vaimset, emotsionaalset kiusamistel täiega. Mm. Füüsilist vägivalda oli natukese, aga suhteliselt vähem mõne teise klassi venaga oli ikka tuldi täiega kallale ja peksti läbi. Ja, et see hirm, mis mul oli, see oli nii tohutu. Ma ühe korra elus umbes natukese, umbes see aissenik mõtlesin ära tapaks. No selline nii üldse mitte tõsi, et sul oli selline mõte. Aga nagu selline nagu ühekorraliselt korraks selline nagu tõesti see oli nagu nii mitte üldse tõsine, aga ma korral isegi mõtlesin umbes midagi sellist, see kõik oli nõudne. Ja nüüd kus ütlesid seda, et kuidagi nagu sellest vastutust võtta, kuidas ma siin praegu nagu mõtlesin, kuulisin, et ma küll ei näe mingit nurka, kuidas ma nagu ise oleks selle, kuidas ma saaks sellest nagu vastutab olla, aga võib-olla ma ei oskagi nagu näha. Mulle tundus, et see oli nii lihtsalt kellegi otsus, nagu kellegi Ebaus, katkine. Ja. No ma saan aru, miks need tüübid tegid seda. Ja. Need mitu tüüpi, kes olid siks põhilised kiusajad, nendel oli kodus all kinds of fucked up. Ja, isadega oli täiesti perses. Ja alati ongi isegi USA statistilised. Aga kuidas mina sellest vastutus saan võtta? Kohe räägin sulle, my friend. Et enamus probleemidest on sellepärast, et pole isa poistel. Mm-hmm. Ja see on hästi tähtis ja kõik isad, kes seda kuulavad, absoluutselt take care of your kids. Ärge kaduge ära, olge seal, see on hästi tähtis, eriti esimestel eluaastatel. Selle vastutuse küsimuse suhtes ma ütleks, et kuna isiklikult ma olin mõlemas rollis, ma kiusasin ka teisi, võib-olla sa ka kiusasid teisi, ma ei tea täpselt. Nope. Nii, siis on teine lugu. Kõik on ju oma kogemuse põhiline. Ja
jällegist on tähtis, et oleks kaastunud. Sellepärast, et meil on nagu see sügaval need kogemused, mis me oleme läbi töötanud, mis võivad tulla teisel kujul esile ja siis me mõtleme, et meil on nagu ikkagist vaja need läbi töödata, aga aksepteerimine ja kaastunne on hästi tähtis, mis on ka no, meditatsiooni filosoofia, mis toimib ka neuroteaduslik uuringute põhjal muideks. Ja aga vastutus on, minul oli see, et ma ise olin ka samas rollis ja ma elasin oma viha välja ka teiste inimeste peale. Aga sinu perspektiivis... Teed, kogu kohal ütlen, et nagu võibolla teed kunagi ilm, mis mega usa olla nagu, ma ilmselt ikka olen kunagi ikka kedagi nagu natuke see kiusanud. Ma, no ma arvan, et ma ei saa täiesti käsis nagu lauda, aga kunagi ilm võibolla küll. Ja. Ja, sest et alati, kui sa võtad vastutust asjade eest, mis on, mis inimestele ei meeldi, muutused meile ei meeldi ja ma arvan, meile vastutuste võtmine ka ei meeldi eriti siis, nope. if we fuck up, right? Mm-hmm. Aga... mingil määral, noh, minnest sellest analüütilisest rohkem sisemaailme ja spirituaalsuse levelile võib öelda, et me mingil määral kutsume endale neid asju ise või oleme kutsunud endale esile inimesed, kes astuvad meie boundaries, ehk siis meie piiridest üle, sellepärast, et meil on mingi blueprint enda sees, kas see on siis energeetiline või see on psühholoogiline või see on emotsionaalne. Emotsionaalne näiteks, kui sina oled teatud kinnistustüüp, right, attachment types, kui sa oled näiteks ärevuslik, siis sa ei taha inimestest lahti lasta. Kui sa oled tõrjuv, siis sa lükkad inimese ära. No seal on hästi palju, millest rääkida veel, aga see on nagu basic ja siis turvaline on see, kui sa suudad mõlema vahel olla, mitte liiga tõrjuv, mitte liiga ligitõmbav. Eks siis attached, non-attached, aga see juba mingil määral, see blueprint, mis sul võib olla näiteks, see võib esile tuua kas selle sama või selle opositsiooni hoopis sellisel levelil, millest me ei saa mitte midagi aru või mida me ei näe, sest et olla inimene on suht müsteerium. Taga müsteerium. Yes, amen. Cheers. But, aga jah, sa oled võitja. Täiega. Ma saan sellest pointist nagu aru, et ma saan vastutust võtta selle üle, et jah, see juhtus, proovida mõista ja andestada nendele inimestele, miks nad seda tegid ja et nad seda tegid ja lihtsalt tegeleda sellega, et kuidagi aksepteerida, lasta lahti, sest ma hoidsin pikalt seda enda sees ja see tekitas hästi palju mingid sügavaid probleeme minu sees mu enesekindlusega. Peame nälgi see, et näiteks ma pärast seda nagu 15 aastat tüüti tundsin, et nagu ma ei suuda endast üldse seista. Tead, et sügi hästi nõrk, kui see tunnegik. Ja see vastus võib-olla ongi see, et nagu okei, okay, no ei oli, ma nüüd tegelen sellega. Täielikult resoneerun ja tunnen, kuidas enda sama oli seotud enesekindlusega. Kuigi mul muutis seda, kui ma hakkasin reisima üle terve maailma ja ma nägin, et ilu on relatiivne. Et ilu ei ole see, mis sa näed. Ilu ei ole see, mis sul on. Ilu ei ole see, mis sa räägid. Ilu on see, mis on sinu sees. Ja jah, see on tegelikult kõigil inimestel sees isegi siis, kui nad on nii-öelda kurjad või nad on kurvad või nad tahavad sulle halba. Siis see ilu on tegelikult neil sees olemas ja see aitas ka mu enesekindlust tõsta, et ma tean, et minu sees on tegelikult väga sügav ilu, mis on tegelikult igal teisel inimesel sees, mida ma saan peegeldada, kas õnnega või rahuga või armastusega, sellepärast, et you can't, sa ei saa võita kurjust kurjusega. Sa saad ainult headusega võita kurjust ja see ei ole tegelikult mingi, no, võitlus, sest et mõlemad on ka mingil määral olematud. Sa oledki täpselt kahe maailma vahel kurjuse headus, kui sa oled selles sisemises ilus. Mis sinust pärast gümnaasiumi sai? Mis sinu mõtted olid? Ja kas sa olid gümnaasiumis teades, et ülikool on kohe tulekul? Kas sa olid siis ka veel nagu pigem õnnetu ja vihane laps mõeldus oma tulevikule või mida sa tundsid? Ma arvan, ma olin lihtsalt muutuste keskel. Et ma sain aru, et ma pean
ja ma võtsingi siis endale kõik asjad kätte. Ja siis ma jätsingi põhimõtteliselt kõik maha, kõik toksilised inimesed, kõik toksilised maailmavaated, kõik toksilised harjumused, mis muidugi sa ei saa toksilisi harjumusi lihtsalt okei, okay, bye bye, see on töö, see on raske töö. Aga mul tuli mingi moment, kus ma mõtlesin, et ma pean tegema valiku. Mida parem ma seda valiku teen, seda parem on. Sest et mul ei ole aega raisata. Elu on tähtis, Dalai Lama ütleb, you have a precious human life. Ja see on hästi, hästi sügava mõtteline ütlus tema poolt muidugi, aga see on tõsi. Meil on hästi väärtuslik elu, mida tuleb kasutada maksimaalselt. Right? See on võibolla mingi biohacking hack jälle, et okay, maksimaalselt optimize, midasi. Võime sellest ka rääkida päris pikalt, sest et sellele ma fokusseerin, et kuidas olla parem. Aga sellel momentil mul lihtsalt ma muutsin oma elu täiesti, ma jätsin joomise maha, ma jätsin kõik maha. Aga see on nagu, et miks sa tegid või kus, et sul oleks ju olnud teine täiesti võrdne võimalus olla nagu minna täiesti täpselt samade mustritega nagu edasi, nagu peremustrid, sõbrad jätkata nende harjumustega, mida nagu see on ka tee, mida inimesed lähevad, on ju, täpselt see sama edasi, aga sina ikkagi, nagu, et kas seal oli nagu mingi kindel murdumis, kui midagi konkreetset juhtus, kus oli nagu mingi, et noh, nüüd enam siit nii edasi ei lähe, ma pean muutuma, ma ei taha sellist elu, mina muran neid mustreid ja oma perekonna kõike seda asja. Ma ütleks, et seda kehtis juba varasemalt, sest ma nägin, et ma saan olla palju rohkem kui see, kui ma sündisin. Aga sa nägid siis seda kuskil teist, kas sa nägid mingit siis teist reaalsust, mida sa tahtsid luua nagu. Ja muidugi see näiteks, kui ma tahtsin EBS õppima minna ja ma tahtsin aga kus sa teadsid, et sa tahad seda sinna minna õppima, kas sa siis nägid kedagi, kellel on see peremuster või need edukad, kas sa nägid mingit persoone, mingit inimesi, kelle sarnane sa tahtsid olla? Tead, see on üli hea küsimus, sest et praegu ma üritan sinna tagasi minna ja mul otseselt, no muidugi võib-olla tõed teatud inimesed, keda ma nägin, kellel on see, mida ma võib-olla tahtsin. Ja see, mis ma sellel ajal tahtsin, võib olla seotud edukusega ja edukus on võib-olla see ettevõtlikkus ja materiaalsus ja kõik need asjad, mis on tegelikult suhteliselt päevakajalised väärtuste skaalal. Ongi see väärtuste skaala Eestis ka on okei, mul on midagi, mida sul ei ole, mis on materiaalne, mul on raha, mul on midagi, mis mitte põnnelikuks füüsiliselt. See võib olla samamoodi inimestega või ümbruskonnaga, mis on ülitähtis, et sa oleksid balanseeritud, kuid see ei ole kõige tähtsam, sest need asjad muutuvad ja võivad muutuda. Ja kui sul ole kogemust muutustega, nii-öelda siis when shit hits the fan, kui asjad lähevad halvaks elus ja sul ei ole selle jaoks mitte mingit resilientsi või sul ei ole seda vastupidavus selle jaoks, siis sa lihtsalt võid minna auku. Ja ma olen näinud inimesi näiteks tippülikoolides, kes noh, on lõpetanud kas kuldmedaliga või midagi, aga neil ei ole elukogemust, mis on ka okei, see tuleb, aga kui elukogemust ei ole, siis see baas ei pruugi olla nii tugev, kui asjad muutuvad. Aga ma arvan, et see elukogemus alguses tegigi nii-öelda targaks, et kuidas olla, kuidas navigeerida ja kui ma nägin, milline ma ei taha olla, ma arvan, et see oligi kõige suurem moment, ma nägin, milline ma ei taha olla, kuni ma olin see, mis ma ei tahtnud olla ja siis mul tekis rohkem teadvust, et okei, tegelikult ma olen väga palju neid asju, mida ma ei tahtnud olla, mis võib isegi praegu esile tulla, mitte siin momentis, vaid üldse, praegu oma vanuses, kuigi siis tuli, hakkas see killuke, nii-öelda siis valgust või teadvust tulema, et ma saan muuta seda, ma saan tegelikult seda muuta, et kui ma tahan olla ettevõtja, ma võin alustada step by step, ma võin minna EBS-i, ma võin seal õppida, ma sain stipendiumi muideks, sest et mul vanematel on raha, et sellest maksta ja nüüd ma olen ka ühes maailma tippülikoolis õppinud psühholoogiat ja neuroteadust. Sellepärast, et mul oli alati ambitsioon olla see, kes ma nägin, et ma ei taha olla
perekonnas ja oma ümbruses ja inimeste poolt, kes olid impulsiivsed või mõtlesid väiksed või nad ei osanud enda eest hoolitseda ja nad ei hoolitsenud enda eest mitte mingil määral. Calendar. Ja, distsipliin ei olnud. Ja siis ma lõin endale selle versiooni endast, milline ma tahan olla. Milline see versioon toona oli nagu see ideaal versioon sinust, kelle poole sa siis hakkasid püüdlema? Mis sa kujutasid ette, milliseks sinu elu saab tollel ajal? See oli nii erinevaid faase, sest et tavaliselt, kui ma olin noorem, siis ma tahtsin kindlasti ettevõtlusega tegeleda. Ja mis oleks, mis on ta seotud sellega, et mul võib olla perekonnas, ta võib olla, vaid ei olnudki mingid ressursse, et ehitada üles optimaalne ümbruskond minu jaoks. Sest kui su ema käib kahe, isegi võib-olla kolme koha peal tööl, sellepärast, et tema sai selle, mis temalt oli andud, mis on muidugi absoluutselt õnnistus olla elus ja muidugi sündida Eestis, kui ma olen reisinud, Liibanonis, Indias ja edasi, sündida siin on fucking blessing, nagu isegi siis, kui sul ei ole mingi Soome toetus või mida iganes, see on see sündida niivõrd kuivõrd stabiilses kohas, me peame kõik tegelikult aitäh ütlema selle eest. Ma võin rääkida hiljem, mis näiteks Liibanonis toimub ja kohtades, kus ma olen elanud. See on suht uskumatu, mis kollektiivne teadvus võib teha, kui seal on alla surutud viha ja alla surutud trauma. See on literally explosive. Nagu otse, nagu... Aga peale ettevõtluse oli veel midagi ka mingid unistusi, et olla kuidagi... No ongi, et täna sa tegeled nii palju psühholoogia ja vaimsusega, et kas juba siis tuli see ka sinna juurde, et peale selle, et olla edukas ja rikas rahaliselt, et võiks veel midagi olla? Pere. Minu jaoks on hästi tähtis luua holistiline pere. Sellepärast, et ma tulen ise perest, mis ei olnud kõige holistilisem. Ja muidugi see nagu Freudian psychoanalysis, et okei, mida sa peegeldad. See on minu jaoks hästi naljakas näha, et kuidas nagu me ehitame üles sisemaailmad, mis tõlgendavad välismaailmateks, mis põhinevad sellel, mis meiega on juhtunud elus või mis me tahame, et juhtuks selle põhjal, mis on juhtunud. Saad aru, en ja? Okei. Ma ei saanud see aru. Okei, katse aru. Ütle mulle, millest aru said. Ei, et meie välismaailma, meie sisemaailma peegeldus. Ja kui juhtub midagi elus, näiteks ütleme, et kui sulle isa sureb näiteks ära, siis nooremana, siis sa otsid inimest oma elus, kes seda rolli täidaks, sellepärast, et sul on alateaduslik või teaduslik trauma sellest. Ja näiteks, sa küsid, millest veel, siis mõtlesin pere, millega ma ei kiirusta muideks. Mul on, jah. Aeg on, jah, kiiret ei ole sellega. Aga, et kui ma olen näinud, kuidas ebaholistiline peredünaamika toimib ja ma tahan midagi luua, mis on holistiline, siis see võib olla seotud sellega, et ma nägin, mis ei olnud holistiline. Räägi võib-olla kuulele, kes võib-olla ei tea, mida tähendab üldse holistiline, nagu lihtsalt seletaja lahti igaks juks. Muidugi, ja ma kasutan seda sõna suhteliselt tihti, sest et holistiline tähendab terviklik. Näiteks, kui sa võtad holistilise meditsiini kohta, siis holistiline meditsiin on haru, meditsiinis, mis tegeleb ka erinevate teraapiatega, mis ei ole ainult kas psühhoanalüüs või antidepressandid psühhiaatri poolt ja edasi, vaid kasutab ka ümbruskonna disaini, näiteks su kodu, kus sa elad, see on ümbruskonna disain, su suhted, sinu geenid, sinu uskumused ja hästi palju osasid, mis loovad tervikliku inimese, tähendabki holistiline, mis on rohkem Aasiast pärit termiin näiteks Ayurvedast. Ayurveda on üks nii-öelda siis elamiseks loodud teadvus, mis ei ole otseselt teadvus meie lääne... Teadvus või teadvus? Teadvus, ehk siis akadeemiline teadvus, aga mitte otsest nende
mõõduühikutega, nagu meil on läänes teadus, näiteks füüsika või midagi. Ma see räägid nagu science, nagu teadus. Science, jah. See, see mitte on... teadvus. Teadvus on consciousness ja teadus on science. Ma lähen kogu aeg nii ülilost. Ma üritan eesti keeles rääkida, aga mul on see nagu see käib. No sa vaata. Elad välismaal kogu aeg nii, et me ei pane sulle pahaks seda. Mul on peas nagu kõik 80% inglis keeles. Plus ma olen õppinud ainult Epsis ja Maastrichtis igal pool ma õppin inglis keeles. Nagu science. Science, jah. Science of mind and yoga. Põhimõtteliselt see on holistiline viis, kuidas näiteks tegeleda enese arenguga. Holistiliselt. Näiteks on inimesed biohacking communityst, kes noh, mul on oura ring käe peal, aga mul on suva, kas ta on mul käe peal kogu aeg või ei ole, aga on inimesed, kes muutuvad nagu ärevuse ääre peale, kui nad ei suuda, kui nad ei saa magada oma sõrmusega, sellepärast nad peavad kogu aeg mõõtma. See on nagu, see ei ole biohacking. See on nagu, see on endale augu kaevamine, kui sa ei suuda olla ilma teatud asjadeta. Sa pead holistiliselt lasma asjadel juhtuda nii, nagu nad juhtuvad. Ja ma võin ühe näite veel tuua, et kui sa, kui sul on näiteks grip tavaliselt, mis su perearst teeb, on annab sulle tabletid, tegele sellega, okei. Okay. Holistiliselt tähendab seda, et sa oled ette valmistatud juba selleks, et sul ei tule grippi. See tähendab seda, et grip on sümptom. Et grip on see, kui sul on mingi haigus juba küljes ja me ravime haigust tablettidega. Aga kui me holistiliselt ennast ravime, siis me ravime seda, mis on haiguste taga põhimõtteliselt. Näiteks. No näiteks, et immuunsusteem võiks tugevam olla, sa tegeled sellega. Ja. Iga, nurga, iga erineva nurga alt. Jah, ja sa võtad holistilise lähenemise sellega, et sa hoolitsed enda eest. Sest et siis sul ei ole grippi jaoks tablette vaja, mis tegelikult on sinu jaoks halvad. Et põhimõtteliselt need holistiliselt enda eest tegelema, siis nagu hästi lühidalt kirjeldus, see võiks olla nagu see, kui ma annan mingi mõte, et näiteks sa tegeled nii füüsilise aktiivsusega, sa tegeled nii tervisliku mingi toitumisega ja samamoodi sa näiteks tegeled ka tervisliku mõtlemise, hingamise ja ka oma vaimsete probleemidega, et iga nurga alt proovita oma seisundit paremaks viia. Täpselt, et sa ei jäta sa... nagu ühtegi sellist olulist suurt sammast puudutamata. Ja sa... Väga hästi, ma ütleks, et see mõte ja emotsionaalsuse tasand on väga tähtis ja see mis meile väga ligi pääsetav ei ole, sellepärast, et meil on neid praktikaid, meil ei ole seda teadvust, right? Meil ei ole seda lähenemismeetodi, et aru saada, et okei, okay, meil on mõtted, meil on emotsioonid, kuidas me oskame neid suunata edasi. Yes. Nice. Aga miks sa just EBS-i tahtsid ikkagist minna? Mm. Sest et mulle meeldis ettevõtlus ja ma tahtsin alati olla tarkad inimestega koos. Minu jaoks, mis on mind hästi palju edasi viinud, on olla tarkad inimestega koos. Et sa arvasid, et EBS-is on ainult tarkad inimesed? Et mitte näiteks nagu, et Tartu Ülikoolis on näiteks rumalad inimesed? ei. Ära pane sõnu. Ei, no, sa ütlesid konkreetselt, et sa tahad olla tarkad inimestega koos. Ettevõtlikud inimesed. Minoris on ka ettevõtlikud inimesed, aga noh, nii palju kui mul oli võimalik ja ma kuidagi läksin elus niimoodi, et ma ei olnud väga tarkade inimestega koos, aga ma läksin aina rohkem tarkade inimeste juurde, sellepärast, et minu jaoks oli tähtis, et mu mõistus oleks stimuleeritud ja ma olen alati lugenud hästi palju ja ma juba nooremana isegi selles hullumaja siis mu kodus toimus. Ma lugesin hästi palju ja ma läksin oma maailma ja see oli minu viis, kuidas ka põgeneda. Ja muidugi teised pahad asjad, mis tavalised inimesed teevad, näiteks jälle see alkoholism ja edasi, aga... Ja ka narkootikumid. Jah, ma olen proovin narkootikume ja... Aga... Ja mida see proovid tähendab tegelikult? Et ma olen läinud, käinud pidutsemas ja ma olen proovinud narkootikume, aga ma olen samas käinud inimesi, kes on täiesti põhja lasnud. Ja see oli jällegi see... Aga sa olid nagu seal ärepelu, kes see nagu sõna proovim tähendab see, nagu sa just kui tead oleks ühe korra käinud, ühe korra midagi proovinud või see ikka päriselt oligi mingi meetod, mida sa päris pikalt kasutasid, et ennast no, ongi põgeneda mingi maailma eest. Ma arvan, et alkohol oli rohkem see ja ma suitsetsin kanepid ka, aga see oli... Sellega oli huvitav lugu, et... Üks moment ma lihtsalt tegin ja ma hakkasin ikka palju mõtlema ja ei ole kunagi enam teinud. Et nagu see kanepi protsess pani ise mulle bloki peale. Aga ei, ma tegin
nädala vahetustel, kui ma käisin pidutsema, siis ma proovisin et muidugi oma valu alla suruda. Miks inimesed teevad niimoodi? Nad suruvad oma valu ja traumad alla. Ja. Üli lihtne ja raske on tegeleda need asjadega, kui sa ei ole suutnud sisse vaadata, mis on. Mis minu silmis on üks kõige raskemaid asju, mida inimene saab teha, vaadata oma sisemaailma sisse ja näha, mis seal tegelikult toimub, mitte nii, et okei, olen positiivne, ma olen õnnelik, vaid et you deal with your bullshit. Eriti, kus sul ei ole ka võibolla teadmisi või mingi tööriistu, kuidas sellega tegelda, et kui keegi aita ka sul enda sisse vaadata, kus sa üldse alustad, kuidas sa oskad nagu, et ongi selle jaoks on mingi tapi vaja. Ma tunnen, et ma olen hästi õnnistatud sellega, et kus ma praegu olen ja kus ma läbi olen käinud, aga ma arvan, et mida alati innovatiivne mõtlemine ja uued ideed ja disainiline mõtlemine viis edasi, siis veel õnnistus on see, et mul oli hea mõtlemine ja hea keskendumisvõime ja mul oli koolis hästi hea tinded. Mul läks vastupidi tavaliselt nii, et mida kõrgemalt see klassi lähed, seda halvemaks saad nii, et mul läksid vastupidi. Ja ma õppisin räigelt, siis ma teadsin, et haridus on tähtis. Kuigi ma tean oma elukooli taustaga, et haridus ei ole nii tähtis, sul ei ole vaja haridust, kui sa oskad sellega teha midagi, kui sa oskad olla sotsiaalselt intelligent, emotsionaalselt intelligent, tavalise intellektiga kombineerida need, siis sa saad luua palju rohkem, sest et sa saad aru, et ühiskonnas igal inimesel on network, igal inimesel on oma node, right? Ja, oma teadmised, oma oskused. Jah, ja sa pead oskama teha on need integreeruda. Ja see mul alati meeldinud. Ja sellepärast ma tahtsin minna innovatiivsesse keskkonda. Ja sinna ma läksingi ja kuidas pärast siin ülikooli sündis see otsus, et minna Soome rahakoguma? Et pärast ülikooli, sa lõpetsed ära? Ja. Et sul on nagu justkui tegelikult võimalus, noh, nii palju erinevaid suundi on lähti. Ma õppisin seal gümnas. Mida? Seal EPSIS. Ma saan olest aru. Okay. Nii et pärast gümnaasiumi sa läksid Soome. Okei, aga räägi sellest otsusest, et miks siis mitte näiteks minna hoopiski ülikooli kuskile pärast gümnaasiumi? Jällegist mitu tegurit. Mõteks muidugi see, et mul ei olnud otseselt võimalus selle jaoks, et kohe edasi õppi minna. Pärast mul on toetus, ma pidin ise enda alustala ehitama, mis on väga hästi välja tulnud. Ja plus mul oli segadust veel, et okei, mis ma teha tahan, miks ma teha tahan. Sest ma oleks võinud EPSI kohe edasi minna, mul oli suht kerge, ma oleks saanud minus 50 vist õppe tasult ja no, EPSIS ei ole nii kallis õppida kui näiteks mingi USA's või et ja ja mul oligi vaja oma mõistus ja süda puhtaks teha ennem selle jaoks. See oli hästi tähtis enne, kui ma hakkan millegile visiooni järguliselt keskenduma. Põhimõtteliselt mitte minna kuskil õppima ainult õppimise pärast, vaid ikkagi aru saada, mida sa tegelikult tahaksid teha ja siis mõelda. Ja see oli, ma ütlen ausalt, see oli minu jaoks targem tegu, mis ma teinud olen. Sest et mul oli iga vahepeal, kas nüüd on mingi moment elus, et ma ei lähegi edasi õppima või, aga see viis mind ühte parimas ülikooli Euroopas, nii et. Aga mis sa Soomest tegid? Ja kaua sa olid seal? Ja räägi sellest. Kuna mulle meeldib elus häkkida ja läbi minna niimoodi, et ma ei pea aega ja resursse raiskama, siis ma läksin Soome ja tegelesin ehitusega. Ja see on minu jaoks siis saad aru saam, et jällegis meil on võimalus, et kas ma töötan Eestis, midugi Eestis oleneb jällegist sinu enda ambitsioonist, sinu tutvustest ja nii edasi, aga kas ma saan mingi 1000-1200 eurot kuus ja siis elan, majandan seda ja nii edasi ja teen seda 3-4 aastat ja siis mul on 30-40 tuhat, kus inimene majandab. Ma otsustasin, et vahet pole, ma tean, et ma ei jää siia. Ma teen ohverduse sellega, mis ma praegu teen. Ma lähen, olen Soomes
aasta aega umbes ja ma teen tööd räigelt. Ma tegin räigelt üle tööd. Ma tegin hästi palju koormavat tööd, mis tegi mind vaimselt ja füüsiliselt tugevaks. Ja siis ma teenisin mingi 4000 eurot kuus. Ja ma sain väga hästi selgeks, kuidas majandada raha, kuidas olla oma enda peremes rahaga. Mm-hmm. Sest et rahaga on alati olnud see no, minu minevikust mingi vaesuse mõtteviis, et okei, et kuidas muuta. Selle asja nimi muideks inglise keeles on locus of control. See on siis kontrolli lookus, ma ei tea, kas eesti keeles otsa tõlgendab, aga see on see, kui sul on sisemine locus of control, siis sa tead, et sina saad muuta oma ümbrust ja sa tead, et sinu käes on võtmed, et muuta kas inimesed ümber või eemaldada oma vanematest, kes võivad olla toksilised või eemaldada suhtest, mis võib olla toksiline või mis iganes või teenida raha, ehitada ettevõtte, õppida, kuidas investeerimine käib, õppida, mis toimib blokki jahela maailmas ja nii edasi. Kõik on sinu enda teha, alati. Sul on full responsibility. Aga external, ehk siis väline locus of control, tähendab seda, et minuga juhtuvad asjad. Mina olen ohver. Mina olen see, kes ei saa hakkama. Mina olen see, kes tehti maha selle inimese poolt või mina olen X, Y, Z. Mm-hmm. Et kõik on juhtub väljas poolt sisse poole. Ja see on muideks, ja see on väga huvitav psühholoogia uurimisala, aga noh, siin ei lähe. Kuigi mul oli alati inner locus of control, et mm-hmm. ma tean, miks ma seda teen, ma tean, miks ma sinna lähen. Ja sa elasid siis ilmselt suhtsalt kokkuhoidikud ka, et seda raha võimalt palju säästa. Ja. See oli siis nagu see põhieesmärk. Ja. Aga sa mingil määral nagu nautisid ka seda tööd, kas ehitus ise nagu, oli see tore ka oma kätega midagi teha valmis või kuidagi olla abis seal või see pigem see keskkond ja kõik oli ikkagi selline, et sa nöelda punnitasid selle aasta selle ära? See on üli hea küsimus. Sellepärast, et kui ma sinna tagasi läksin, noh, mõistuses ja tundes, siis see oli mingil määral oli huvitav, et õppida neid asju seal, aga ei, see ei olnud minu jaoks nauditav. Sellepärast, et ma tean, miks ma seda tegin ja ma tavaliselt elus olen läinud meelega olukordadesse, kus ma tean, et ma õpin. Näiteks, kui ma Liibanonis elasin, seal oli see lahvatus. Ja kui ma läksin, aitasin Beirutis inimestel oma korterid liigutada ja abistasin inimesi, siis ma tean, et ma pidin seal olema selle momendi midagi õppida. Ja Soomega oli samamoodi, et ma õpiksin, kuidas olla wise. Ma isegi tea, kuidas see wisdom eesti keele tõlgid, sest et tarkus on nii mitmetasandine concept, right? Tarkus võib olla see, et okei, okay, sa oled kuldmedalist, tarkus võib olla see, et sun elukogemus, tarkus võib olla see, et sa oskad emotsioone valdada, tarkus võib olla see, et sa oskad inimestega luua erinevaid kontakte. Tarkus on nii suur eesti keeles termiinina, aga see arendas mu tarkust ja tegi mind palju distsiplineeritumaks isegi siis, kui see oli hästi palju momente, kus see oli ebameeldiv. Plus ma isoleerisin ennast kõigest. Aga sa tahtsid nagu alla kanda või olen mõtlesid, et taha fuck it, et ma ikka ei taha siin enam olla, tulen varem. Ei, ma teadsin, et ma teen seda selle jaoks, et ma kohe räägin miks. Aga ma, sest üks põhjustus tuli ka see, et see oli ainuke võimalus, kus ma saaksin kiiresti raha, kui ma olen distsiplineeritud. Kui ma olen inimene, kes näiteks joob või suitsetab või teeb mis iganes, siis see ei kesta. Ja siis see oligi see moment, kui ma jätsin need kõik asjad maha, kui ma olin mingi 20, 21, midagi sellist. Ja see oli paugu pealt, see oli tegelikult päris hea. Et nagu ma jätsin paugu pealt maha, mul oli see, et isegi mu no, lähedased inimesed, keda ma praegu tean, kes on jäänud mulle veel Epsist näiteks sõbrad ja need asi, kes joovad, no, nad joovad, aga ma ei hinda inimesi, kes joovad võibolla perekonnas sellepärast, et sellega on mingi trauma või mida iganes. Aga see nagu ei olnud minu jaoks ja ma jätsin paugu pealt kõik maha ja mulle 5 aastat joon nüüd. Ning selle perehindamise koha pealt nüüd ma tunnen, et ma ei hinda enam kedagi. Ja see ongi nagu sisetöö tipp.
kui sa suudad näiteks oma ema armastada sellisena, nagu ta on, või oma isale andestada või andestada jällegist neile, kes sul haiget on teinud niimoodi, et sa tunned seda, et sul ei ole raskust sellega tehas. See on hästi, hästi vajalik. Selle ta andestanud oma isale. Jah. Vahepeal ikka on mingi viha, aga see on loomulik, et andestamine on pikaajaline protsess. Et eriti, noh, kui ma seal džunglis olin ja töötasin iidsete meditsiinidega koos šamaanidega, siis see aitas, see võtti siis kõik ära jällegi, sest see on tark viis, kuidas oma sisemaailma navigeerida ongi see, et sa õpid alguses kurssi tundma ja siis sa kasutad seda õigesti. Ja jah, ei peale seda, kui mul oli päris korralik summa raha käes, siis ma hakkasin investeerima. Ja see... Kuidas sa alustasid nagu seda, et kui, kas sa seal Soomes juba hakkasid nagu uurima investeerimise kohta või kuidas see sinu jaoks see tee algas, et sa olid aasta aega ära töötanud, hullult vaeva näinud, palju raha kõrvale pannud selle jaoks, et nagu põhimõtteliselt oma mingi eluvundamendi ehitasid aasta aega ülesse, mis aitab sul kõik edasi teha nüüd. Et siis mis need peamased otsused olid ja kuidas sa just investeerimise endale leidsid? Ma ütleks, et kogu, ma saan hästi palju ettevõtliku haridust EBS-ist ja minu oli ikkagi, sest minu oli finance, economics, marketing ja meil olid need nagu tunnid ja haridus olemas sealt, et ma õppisin ikkagist päris palju ärikohta ja et ja ma siia maani teen seda jätkusuutlikud sellepärast, et äri on muutuv ja ärimudelid muutuvad ja kuidas organizational management toimib, muutub väga kiiresti, see on teine vestus, aga jah, kuid jah, mul oli paar projekti, kuhu ma investeerisin, plus mul oli teatud arusaam finantsist ja ma hakkasin aktsiatesse või aktsiatesse investeerima ja siis peale seda tuli rohkem kryptood ja portfoolioile kasvas ja siis mul oligi piisavalt raha, et teha, mis ma tahan ja olla finantsiliselt vaba. Nice. Üli cool. Aga see siis algas ka sinu reisimist, sinu reisimine algas siis pärast seda Soomet. Jah. Kuhu sa läksid ja miks? Esimene koht kohe India. India? Miks just India? Sellepärast, et ma olen tõnnelik ja mul oli, võtta kaks asja on, mõtleks, et üks asja on see, et su ei ole nagu täiesti balanseeritud oma olemuses. See on üks asi, teine asi on see, et mingi koht, mingi inimene, mingi haridustee, mingi projekt, mingi investeering tõmbab sind. Aga jah, kuulajad, ärge investeerige selle põhjal, mis teile meeldib. Do your research. Aga ütleks, et see oli kahe kombineering. Siis ma olin Indias aastaega, päris pikalt. Ja ma mäletan, no Excel... Enne kui sa räägid sinust lähemalt, nagu kirjada natukese, et sa olid õnnetu, mida see täpselt tähendas? Ma tundsin, et ma saan palju rohkem elust teha, mis võib muideks olla ka ego ütlemas seda. You know. Aga ma lihtsalt ei tundnud, et ma olen whole, ehk siis ma olen terviklik. Sinu sees oli ikkagi mingi auk veel, mingi asi, mida sa läksid otsima põhimõtteliselt maailmas, et seda auku täita enda hinges. Ja siis juba sellel ajal ma vaikselt hakkasin lugema spirituaalseid raamatuid ja teatud õpetajatest ja nii edasi, kuigi see oli väga, väga algaja level veel nii-öelda. Ja see oli 5 aastat tagasi ja nüüd, oh my god, väga palju tänulikust, ütleme nii. Ja see lihtsalt oli tõmme minna eemale väiksest Eestist suure maailma ja seda ma tegin päris pikalt. Ja see... Mis sa selle aasta aega Indias tegid? Avastasin ennast. Yeah. Ja avastasin ka Indiat ja avastasin, et jällegist seal oli väga palju asju, mis ma tõlgiks võitudena. Näiteks see, et ilu on relatiivne, et kui Eestis keegi vaatab siin, okei, okay, see ei lähe minu standardite järgi, mitte mina, vaid üleüldiselt inimene, siis Indias võib olla see nagu wow standard. Et Indias vaatab inimene sind hoopis teiste silmadega, inimene näeb sind teisena, kui sa lähed Indiasse, sa näed inimestel on sügavus silmis,
kas nagu, kõigil või? No mitte kõigil, aga enamustel on mingil määral. Aga see on ikkagi su oma kogemus, sest et väga paljud inimestele ei meeldinud ja väga paljud inimesed saavad endal diarrhea seal just tulnud Eest. Ja India on väga, väga räpane ka, need linnad on tohutult mustad, tohutu vaesus. Ja see kõik muutis mind palju arusaavamaks, hoolimaks ja mõistlikumaks inimesena. Inimlikkus on tähtis. Aga mis, kus sa sellel elasid, mis sa nagu põhiselt tegid seal, kuidas su elu seal Indias siis aastaega välja nägi? Ma arvan, et kõige tähtsam oli ikkagi minu jaoks see, et ma hakkasin mediteerima õigesti. Et see, mis Eestis oli, see oli minu jaoks okay, cool. Inimesed räägi mediteerimisest, aga ma läksin kohe nagu juurtesse. Sest tegelikult kõik enamus praktikaid, mis isegi inimesed tembeldavad enda praktikateks, on tegelikult Indiast mitme tuhandete aastate tagant veedadest pärit. Isegi buddhism on pärit Indiast ja kõik on pärit Indiast tegelikult spirituaalne rikkus. Ja isegi psühholoogia alustalad on Indiast, sellepärast, et filosoofia, siis tuleb psühholoogia, siis tuleb neuroteadus, siis tuleb tehnoloogia, millega või täna näiteks Maastrichti ülikoolis uurime, et kuidas teadust muuta tehnoloogia abil ja nii edasi. See on minu see nerdy stuff, mis mind huvitab. Aga ma olin templites ja ma olin džunglites ja ma olin mägenes ja himaalajates ja ma õppisin transcendental meditationit, mindfulnessi, vipassanat, kriya joogat. See kõla nagu asi, mida üks keskmine 21-aastane tüüp üks kehad, kellel on päris palju raha, et mööda maailma reisida, et selle asemel, et ongi nagu võibolla, ma ei tea, minna Madriidi, vaadata ööelu, USA. Ma käisin Madriidis hiljem. Aga ma mõtlengi, et nagu see algus, et see on nagu ikkagi nagu nii veider või, et nii huvitav, et sa ikkagi tundsid nii suurt siis vajadust hakata selle hingelise poolega tegelema ja sa valisid just alguses selle Indi, et sa ei valinud alguses Madriidi ja Amsterdami ja Berliini ja teisi ägedad. Ja ei valinud ka minna nagu ainult mingi korraks kuuks ajaks või et nagu käingi korra lähen, tulen tagasi ja vaid sa läksid ikkagi väga suure pühendumusega sinna. Aga mis kõige raskem oli seal Indias või kindlasti midagi pidi sulle väljakutset seal valmistama, kas või selle muutuse juures või siis selle India enda juures? See on ka hea küsimus sellepärast, et mul on alati olnud see perspektiiv, et India ei ole mulle mitte kunagi probleeme tekitanud, sest et India hoolitses minu eest väga, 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 väga hästi. Mul ei juhtunud üldse mingi probleeme. Siis ma läksin läbi umbes 15 osariigist, ehk siis ma reisisin hästi palju enne kui ma nii-öelda maandusin teatud kohtades, ma maandusin siis Lõuna-Indias ja Himaalajates ja Nepaalis, et teha nagu suuremad ja sügavamad spirituaalsed tööd ja olla seal retriidis näiteks kuu aega nii edasi Himaalajates. See on nii ilus. Aga väljakutsumised Indias on võibolla see kõik taasugu selfisi teha. On või? Ja see ongi selfie sõõr, yes, please. Sest pead käivad niimoodi, nii, aga tiike, baba. Nagu, jah, aga ma arvan, et mul siis ei olnud otseselt koduigatsust, sest et see on huvitav lugu muideks, kui ma tulin tagasi Indiast Eestisse, siis ma tundsin, nagu ma välismaalane siin. Siis ma olin täiesti muut, ma olin nagu täiesti Indianized or whatever. Enda peaga juba käis otsas. Käis alguses, jah, natukene. Käis natuke nagu nii, no, ja hindid rääkisin natukene ja see oli täiesti nagu muutnud isiksus. Aha, ma tean, mis oli natuke katsumuste rohke. Oli see, et kui ma alguses sinna läksin, siis ma olin nii oma ego sees, nii oma Eastern European mõistuse sees, et ma analüüsisin kõike ja ma ei lasknud olla. Sest Indias sul ei ole mitte mingi kontrolli. Kõik on nii blup, nagu massive chaos, aga samas... Kaotiline väga. Massiivne kaos, aga samas on ka täielik vaikus selle kõige all. Kui sa näed seda täielikku vaikust kõige all, see oligi minu gateway, see oligi minu sisseastumine sisemisse maailma. Ma nägin seal, kuidas inimesed kannatavad 10 korda rohkem kui tavaline või isegi vaene eestlane, aga neil on sise rahu ja see on
absolutely mad minu jaoks näha inimesi Indias, Tais, Nepaalis, Sri Lankal. Ma käisin mingi 10 riiki Aasiast läbi. Igal pool nad on õnnelikud, vahe pole, kas nad on rikkad või vaesed. Ja tavaliselt rikkad on isegi õnnetumad. Ja ma saan aru, et mõlemil on osakaal ühiskonnas, aga mida keegi jahib, tõlgendab nende sisemaailma ka. Miks sa arvad, miks need inimesed on siis õnnelikud? Miks nad on õnnelikud? Mm-hmm. Seda on raske kirjeldada, sest et neil ei ole mitte midagi. Aga nad on... Ma arvan, et neil on usk. Ja vaata, Aasia on mingil määral rohkem usklik. Võib-olla see seondub, aga mitte nagu kristlus või islam. Ma olen Kesk-Idas ka näinud inimesi, kes on palju õnnelikumad. Ja... Neil on silmas sära. Neil on silmas teatud selline vibratsioon, mida sa näed, et see on rahu, et vahe pole, mis nagu juhtub. Nad on rahus. See võib olla seotud usuga või see võib olla seotud ühiskonna normidega, sest et idas on ühiskonnad rohkem kollektiivse malliga nii-öelda. Nad on kollektiivsed ja nende mõtlemisviisid on rohkem laiahaardelised näiteks uurimustööde põhjal. Kui sul on Jaapanist ja Ameerikast kaks isikut, kes vaatavad pilti, ja sul on maaling, kus on kala keskel ja taga on taust, siis ameeriklased või eks siis meie ka, westerners, nad näevad, me näeme detaile, me näeme kala ja me näeme ja analüüsime seda kala. Aga inimesed Aasiast ja Jaapanist näiteks spetsiifilised, nad näevad tausta, nad ei fokuseeri sellel kalale. Eks nende mõtlemisviis on laiahaardelisem ja teissugune ka neuroteaduslikul levelil. Ja ka bioloogilisel levelil. Eks siis need on teissugune ühiskond põhimõtteliselt. Ja see on raske tõlgendada minu vaatevinklis, kuna ma olen siit ühiskonnast, mm-hmm. aga olles elades seal, siis ma olen näinud nende uskuvust, nende devotionid ja kuidas nad funktsioneerivad. Ja see on jällegist tegelikult igal inimesel sees olemas. Ma nägin Vietnamis natuke sarnast, kui ma 2 talve elasin seal, siis just koronaga huvitaval kombel nägin seda, et lihtsalt huvitav tähelepanek oli see, et kui see korona seal oli, siis kõik väga suhtusid sellesse kui ühisesse probleemi või kuidagi, et nende nagu, noh, ongi esim mõte oli see, et et meil on nagu mingi ühine probleem, mille astume ühiselt peame, oligi see hästi selline kollektiivne, hästi nagu perekeskne ja hästi oma selle kommuuni keskne, see kommuun oli selline hästi veel suurema, kes nad mõtlesid kohe seal ja rääkisid sellest kui väga sellest ühisest probleemist. Ja näiteks Eesti puhul on ju, koronas rohkem üldse nagu me ei pea siin edasi minema, aga see on pigem ikkagi nagu ka mina ise mõtlen rohkem vahet, see on probleem, mis on minu elus. Et kuidas mina isiklikult selle probleemiga hakkama saan, kuidas mina isiklikult oma elu korraldan. Et täpselt jah, et ma olen ka nagu näinud seda mõtteviisi erinevust. Mm. Väga erinev. Ja kõige tähtsam osa oligi see, et ma õppisin kuidas mediteerida. Ja see oli minu väljapääs minu enda mõistusest. Aga mis olid veel mingid taipamised, mis sa said seal aasta ajaga Indias? Kõige suurem taipamine on see, et ma ei ole oma mõtted. Aga see võib tunduda väga mitte tõlgitav tava inimese jaoks, et ma ei ole oma mõtted. See, noh, nüüd ma olen mindfulness õpetaja ja mindfulness siis on 4 tasandit siis nii-öelda. See on teadusmõtetest, kehast, emotsioonidest ja ümbruskonnast. Eks siis meil on 4 erinevat nii-öelda perceptionit, et aru saada, mis meie sisemaailmas toimub. Nagu emotsioonid näiteks on rinnas, mõtted on peas, kehas, tunnetad oma kehas, on ka awareness ja ümbrus. Aga kui sa lähed sealt sügavamale veel, näiteks Vedantasse ja teatud õpetustesse, siis sa saad aru, et see, kes näeb reaalsust selle taga, on see, kes näeb nägijat. Ja kui ma olin seal teatud ashramites, ehk siis kohtades, kus harjutatakse meditatsiooni, siis ma aina rohkem praktiseerisin, et minna nagu nii sügavale enda sisse, kuhu ma saan minna, et saada aru, mis või kes või kus.
ma olen või miks on juhtunud ja nii edasi. Ja siis ma sain ka aru, et ma ei pea uskuma oma mõtteid, ma ei pea uskuma seda, mis mu mõistus kogu aeg klatšib ja klatšib, see on nagu ketterab kogu aeg ja seda ka, mida ma tunnen, sest emotsioonid on kehas, emotsioonid on tugev allikas siin edasi viimiseks ja see on evolutsiooniliselt meie neurobioloogias sees muidugi ja mõgdala ja erinevad ajuosad kogu aeg mõtlevad, kas tiiger tuleb nüüd põõsast välja, kas meil tuleb kuskilt, no, ma ei tea, meil ei ole siin tiigrid, aga kas hunt tuleb põõsast välja, on ju. Oleme kogu aeg reageerivuse faasis ja muidugi, mis ma õppisin, on kuidas olla vastav, mitte reageeriv, ehk siis responsive, mitte reactive. Kui keegi mind triggerib, kui keegi ajab mul maksa üle, kopsu üle maksa ja mm-hmm. õppin jälle oma koduma keelt, aga siis ma saan olla vastav. Ma saan olla rahulik, ma saan võtta ruumi, ma saan võtta aega, et vastata, ma ei pea reageerima. Mul on valik, kas ma reageerin või mitte. Kuidas sa neid taipamist, mis sa seal indes said, hakkasid integreerima enda ellu täpselt seda, et nagu mina ei ole minu mõtted ja see reageerib, nagu kuidas see hakkas, kas see oli nagu lihtne teha? No, nüüd on lihtne sellest rääkida, aga kui sa elad näiteks, noh, ma olen suht huvitavad asju teinud, ma elasin näiteks, noh, kui ma Indoneesias olin, siis ma elasin Koopas, ja 7 päeva mediteerisin seal, lihtsalt õppisin ennast tundma nende praktikatega, millega ma olen tegelenud ja minu jaoks on muideks väga inspireeriv olnud see, et ma olen mina, Kevin, ja ma teen seda, mis ma teen. Yes, ma lasen endas seda energiat välja, mis ongi see sisetöö, mina, kes kogu aeg teeb seda sisetööd ja mulle meeldib see ja inimesed mu ümber, kes on tõelised inimesed, tõelised kallid inimesed minu ümber ja vahe pole, kas nad on kas ettevõtjad või spirituaalsed inimesed, ma olen suht valiv olnud, sest ma olen näinud nii palju erinevad inimesi ja ma olen tegelikult suht valiv nüüd, kellega ma oma aega veedan. Siis neile sobib see, kes ma olen. See on just hästi tähtis, et sa oled inimestega, kelle jaoks sobib see, kes sa oled. Ja see on ka üks viis, kuidas sa saad ellu tuua need õpetused, et sa lood oma ümbruskonna niimoodi, et sul on okei olla sina oma vigadega ja oma kingitustega ja oma neurootiliste mõtetega ja oma vahepeal libastuvate reaktsioonidega. Ja need asi, täiesti okei on olla sina, luua selline ümbruskond endale. Ja kui palju või kas sa üldse hakkasid ka kahtlema kõiges? Alguses mul oli isegi mingil määral selline hirm, et okei, mis inimesed arvavad, kui ma olen avameelne ja südamlik inimene, eriti Eesti ühiskonnas. Sest mul oli kogemusi sellega, et ma olin hästi, noh, tänaks oma ema sellest, et ma sain hästi avatud südame temalt ja muidugi isa sellest, et ma sain väga suure töötahte ju. Ning kuidas kombineerida need kaks, et olla avatud raamat ja kuidas olla täiesti keskendunud oma visioonile ja kahtlusmomente, eks mul siia maalin kahtlusmomente vahepeal, et kas see, mis ma räägin, sobib mingisse konteksti, aga see on jällegist võibolla seotud mingi inferiority kompleksiga, mis ei ole ainult inimestel, kellel on rasked kogemused elus olnud, vaid ka inimestel, kes elavad igapäevast elu ja näiteks inimestel on erinevad valuläved või thresholds nii öelda, et mis nendega juhtub. Kui üks inimene kõnib tänaval ja ta näeb rattaõnnetust, ta võib olla traumatiseeritud. Teine inimene läheb kõnib tänaval, whatever. Eks siis meil on erinevad läved selle jaoks. Ja kuidas inimene seda kasutab, ka tõrgendab tema isiksust. Nii et, jah. Üldse, kui elu suhtes,
et kui sa ikkagi seda, noh, mul ei ole seda kogemust. Ma mõtlen, et nagu aasta Indias ja see elu, mis sul oli nagu enne seda ja need kogemused teadmised, mis sa said Indiast nagu, et nagu kas ei pannud siit nagu üldse nagu elus kõiges nagu kahtlema ja üldse kõike identiteeti nagu ümber mõtlema? Mul on näide sellest, kui ma tulin tagasi Eesti, siis mul oli üks sõber Indias siin. Of course, India sõber. Paradoks. Ja siis ta ütles mulle, et this is your hive. See on sinu mesilaspesa. Et see on nagu alati sinuga. Vahe pole, kus sa lähed. See on sinu mesilaspesa. Ja see oli minu jaoks natukene mitte omaks võetav, sest et üks põhjustest, miks ma läksin ära, oligi see, et ma tahtsin laieneda, ma ei suutnud olla siin. Ja mis asi on sinu mesilaspesa? Ma ei saanud aru. Et see, kus ma võin olla Indias 10 aastat ka, aga kui ma tulen tagasi Eesti, see minu mesilaspesa. On nagu et kodu? See on kodu ja ma pean töötama sellega, kust ma olen tulnud. Sellepärast, et paljud inimesed, keda ma tean ka, neil on midagi vastu oma juurte vastu. Et nagu sa tahavad, ma ei tea, San Franciscosse või nad lähevad Barcelonasse elama, et okei. Okay. Teavad vabanduse, et mitte olla. Sama ka sinul? Oli. Yeah. Aga nüüd on hoopis teist moodi, sest et ma olen aru saanud, et siin on päris hea olla tegelikult. Et vajab pole, et ilma. See on, mul on selle kohta ütlus, et kui on päike sees, on päike ka väljas. Et põhimõtteliselt, kui sa alguses ütlesid, et kui sa esimest korda ära läksid, siis üks suur põhjus oligi see, et sa tundsid hinges mingit tühimikku, mingit auku, midagi oli puudu ja sa läksid seda maailmasse otsima, sa oled üle maailma reisinud väga palju elandirinud kohtades ja võibolla üks asi, mida sa kogu teinud oled, sa oled siis proovinud seda auku täita, aga kuidas see auk siis nagu täitunud on, kas see midagi, mis juhtus või midagi, mis on pidev töö siia maani? Ja kas see sai ainult Eestis lõpuks siis juhtuda või? Ütleks, et see auk on täis ja ta on tegelikult kogu aeg täis olnud. Et ma ei pea minema kusagile Indiasse või USA-sse või Peruusse, et seda täita. Ma pean olema siin ja praegu. See on nagu ultimate teaching. Ja aga selle protsessi käigus muidugi on olnud palju õnne, palju nutmist. Retriitide ajal näiteks räigelt palju viha esine tunnud ja lihtsalt kontrollimatu viha ja selline energia hulk. Isegi Rootsis, kui ma käisin retriidil siin 1,5 aastat, siis mul oli räige viha ja siis retriit lõppes ja siis ma lihtsalt nutsin räigelt ja lasin lahti. See oli see nimi väljastamine. Sa võid väljastada vihaga, emotsioonidega, nutmisega, naermisega. Sa võid naermisega ka väljastada, muidugi sa naerad ja sa lased lahti asjades, mis sul vaja lahti lasta. Ja protsessid on olnud tähtsad sellel levelil, et kui ma retriidil käinud või ma olen inimeste kokku saanud või mul on suhteid olnud, intiimseid suhteid, need on kõik aidanud tulla rohkem ise enese väärtuse juurde, mitte selle juurde, mis teised mul annavad või kuidas teised mulle peegeldavad seda, mis ta minust arvavad. Sest et tavaliselt on see, et inimesed väljastavad oma siseväärtuse välismaailma. Okei, mul on asjad, inimesed kogu vaba, kõik on olemas. Aga ma tunnen, et ma olen väga rahul. Ja siin. Ja muidugi kõige väga tähtsad on olnud sägedeleks. Aga samas näiteks, igal pool, kus ma näinud on, et sul on üks ja sama müts peas. Mul on kaks mütsi. Kaks mütsi, okei, sul on võibolla kaks erad mütsi peas on. Kas sa siis mingil osal ikkagi oma identiteeti kuidagi väljandad läbi selle mütsi või see täiendab kuidagi siin siis või miks sul see kogu peas on? The hat question, folks. All right, mütteks, et mulle meelib see mütsi. 101 ja... Jaa, ma ei oska öelda. Mulle meeldib olla stiilne. Aus. Mulle meeldib näha hea välja, siis see tõlgendab ka seda, kuidas inimene ennast tunneb. Mitte otseselt, sul on jah mingi tech billionaires, kes näab välja. Nad üritab mingit statementi teha, et I have $1 billion, but I'm like you. Mida iganes. Aga põhimõtteliselt jah, minu arust kõik on seotud, kui sa tunned ennast hästi, sa näed hästi välja, sa oled seespoolt, tunned ennast hästi ja väljaspoolt on seotud.
Ja holistiline pilt siis. Holistiline pilt, jah. Ja holistiline pilt võtab kõik enda sisse. See, et sa jällegist üks mu võitudest on see, et üks viis, kuidas ma funktsioneerin, on see, et ma näen, mida ma ei taha teha, siis ma teen vastupidist. See oli ka perekonnas, see oli ka rahas, see oli ka investeeringutes, see oli kuidas rahaga ümber ja nii edasi. Ja siis see on, kuidas ma õpin. Aga kuidas inimesed saavad seda luua näiteks, kujutate, kui sa näed midagi, mis sulle ei meeldi, sa ei taha seda teha, inimesed ikkagi teevad seda. See ongi, kuidas muuta see opositsioon heaks niimoodi, et sa ei jookse kogu aeg sama reha otsa. On muidugi midagi, millega ma veel tegelen, sellepärast, et väga sügaval levelil kõik asjad, mis inimestega juhtuvad, nad jäävad sinna sisse, nad ei lähe mitte kusagile. Aga me saame ainult nüüelda nad teele kutsuda. See on üks praktika, mis on siis, kui sul on näiteks ärevus või depressioon või mõtted tulevad, või alguses on vaja aru saada, mis on mõtted. Okay, mõtted on energialained, mis toimub peas, kehaliste protsesside ajukeemia kaudu ja nii edasi. Aga kui sa saad aru, mis on mõte, siis sa saad öelda talle, okei, mis sa tahab mulle öelda, mis sa soovib mulle öelda, mis su sõnum on. Ja sa pead päris sügavale minema, et aru saada, mis see nagu alumine sõnum on. Kui sa tuleb ärevus peale, näiteks kui sa annad mingit keynote või räägid kuskile podcastis näiteks, siis mis ärevus tähendab? Ärevus, sul ei ole tavalist ärevust lambist. Right? Sa kutsubki ta teele, teed jooma, mitte nagu jalutuskäigule. Või jalutuskäigule ka kutsuda, aga vaata, et iga palju mõistuses ei lähe. Siis mis selle taga on? Mis selle taga on? See on nagu sibul. Vaata, inimene on sibul. Mm-hmm. Meil on sisemises maailmas on tuum, aga väga paljud keskenduvad on välisele. Ja. Kuidas seda, kui näiteks mina või keegi, kellel ei ole nii palju kogemust mingi mediteerimispraktikatega või muude tööriistadega, millega oma mõtteid lahti mõtestada või nendega tegelda, et kus, mis on hea koht, et alustada, et aru saada, mis selle minu sibula sees on? Mm. Iga sibul on erinev. Unikaalne. Mm. See küll ei aita mind unikaalne kuidagi. Unikaalne sibul on. Küll ma jõuan sinna. Ära ole nii kärsitu, Mihkel. Ma olen täie kärsitu, sest ma juba tean. Seda one, two, three steps. Vaata. How to get there now and vaata, fast. Vaata, Mihkelil on üli suur tõmme olla vaba. Et tal on see seed of consciousness sees, et davai, Kevin, kuidas ma nüüd vabaks saan? Quit the bullshit. Ei, ma küsin, kuidas alustada. Ma arvan, vabaks ma saan pika teekonna järel. Sa oled juba vaba, my friend, aga too much, too esoteric, whatever. Lähed Indiasse, saad aru. Aga kas sa pead selleks Indiasse minema? Et saad aru. Mingil määral, jah. Et saad aru, et saad vaba. Mis ma aru sain, oligi see, et India on lihtsalt üks osa, kus sa saad jällegist rohkem tuua tagasi enda osad, mis sa oled annud ära inimestele ja sa annad tagasi inimestele need osad, mis on sinult võetud. Right? Sellepärast, et kui sind kiusatakse nooremana, kui sa kiusad kedagi, tema annab mingi osa sulle ja kui on vastupidi ja need osad, killustatud osad sinu teadvusest ja elukogemusest ja noh, kasutan seda sõna siis hingest, mis on noh, teaduse mõttes, science mõttes suht mitte olevuslik, aga noh, kasutame seda sõna. Need osad on laiali, see on noh, rohkem šamanistlik rähenemine. Need osad sa tood tagasi ise teraapiate kaudu, töötates teatud taimedega, right? Näiteks psilocybin, ayahuasca ja nii edasi. Et sa oleksid rohkem integreeritud, sellepärast, et kui sa ei ole integreeritud, sul on mingi osa on puudu, kas psühikas, kas hinges, emotsioonides, sest et inimest on erinevad tasemed, nende arengus on emotsionaalne areng, on kognitiivne areng, on moraalne areng, on lapsepõlve areng ja on ühiskondlik areng, erinevad intelligentsid on, vaata, ei ole ainult IQ või see Q-point, mis on siis meie
põhiline metric, et mõõta, mis inimese ajus toimub, see on väga multi-layered, mis toimub. Right? Ja kuidas alustada? Võta üks suur hingetõmme ja lase välja. Ja ole siin. Sellepärast oleme treenitud mõtlema. Oleme treenitud tegema. Oleme treenitud alati olema tegevuses. Aga startupides on accelerators, vaata. Kiirendid. Kiirendid, jah. Aga selline konsept on nagu decelerator as well. Aeglusti. Sest kui sa räägid... Kas startupide maailmas või miks maailmas? Ei, üleüldiselt. Mm. No, eks see, mm-hmm. see konsept mingil määral... Ma tean inimesi, kes sellega tegelevad, sest ma olen startupide maailmas suht pädev. Aga see on üks viis sellepärast, et kui sa räägid näiteks ajulaine levelil, siis kui sul on kogu aeg tegevus, siis sa oled alfa ja beta ajulainel, rohkem alfa ja nii edasi. Aga kui sa lähed teta ajulaine tasemele, delta on juba sügav uni, et sinna on väga-väga raske saada, see peab olema hästi treenitud või hästi õnnistatud inimene, et saada deltasse nagu niimoodi. Aga noh, räägime teitast rohkem see seis, kus sa oled rahulikus seisus, kus sa oled valmis saama ajult informatsiooni, mis viib sind edasi sinu innovatiivsuse suhtes ja aitab ka taastuda. See on nagu kahe otsaga selles ajulaine seisus, et üks on see, et sa saad ideid ja innovatiivsust ja teine on see, et sa aeglustad ennast, sa rahustava närvisüsteemi. Ja olles rahulik, tehes asju rahuga, näiteks mindful leadership, see on mindful leadership, see on emotion intelligence, ka sellega seonduses, on see, et sa võtad ruumi ja annad ruumi, oled koos inimesega niimoodi, et sa ei ole energeetiliselt ülekoormav. Ja alustada olemisega ja kõige kergem ongi alustada oma hingamise jälgimisest. Mitte nii, et no, breathwork ja need erinevad tehnikad, seal on nii palju erinevad tehnikaid, millega sa saad minna erinevatesse teadvusseisundisse. See startup ka, mida me ehitan, see tegelebki spetsiifiliselt, empiiriliselt arusaamisega, kuidas me saame oma nende tööriistade kaudu optimiseerida oma kognitiivsust. Aga see on teine teema. Põhimõtteliselt, kui sa jälgid oma hingamist niimoodi, et sa ei muuda seda, sest kui sa muudad oma hingamist, see on breathwork juba, pranayama on ju. Aga kui sa lihtsalt oled ja ei muuda oma hingamist, jälgid teadvuslikult, siis sa rahuleb maha, sa lähed sügavale enda sisse, sa suudad rohkem ruumi luua selle jaoks, et teha ja olla. See on basics. Sellepärast, et sa pead oma keskendumist natukene tugevamaks tegema, kui sa tahad minna sügavamale ja minna läbi nendest erinevatest kihtidest, mis meid inimeseks teeb, mis muideks psühholoogias väga teadlik ja mis muideks tavaühiskonnas ei õpetata lastele näiteks. Et alustada hingamisest ja siis minna kehasse ja siis emotsioonid, siis mõtted, siis teadus ise ja siis juba aru saada, et teadus on ka nähtud teise laieva teadvuse poolt, mis ongi see, kus see tegevus, mingi tegevus, et okei, ma mediteerin, ma olen mediteerija, mis on duaalsus, et ma loon mingi kontseptsiooni, et ma olen mediteerija, on mõte, ma mediteerin ja jälgin, ma hingamist on mõte, ehk siis see on ikkagist mõtteline, kui nii sa lähed nii sügavale, läbi oleneb jällegist õnnistatud või praktika, practice makes perfect, right? Mm-hmm. See on nii sügavale, et sa saad aru, et siis rahu on kogu aeg siin, sul ei vaja mitte kusagil minna, sul ei vaja mitte midagi teha, mis ei tähenda jälle, et sa muutud nihilistlikuks või nõrgaks või platseerud kusagi või mida iganes, see on valik jällegist. Näiteks sul on Think Like a Monk, Jay Shetty raamat on seal üleval ja ma näen, et ta on ka väga paikne seest, aga ta on ka väga aktiivne väljas. Ja väga võimas, nagu ma ja sisemine vaikus on tegelikult jõud. Ja sisemine vaikus ongi see, millega sa saad minna kõige kaugemale. Sellepärast, et kui sa konstantselt võitled ise endaga,
sisemine vaikus on jõud. Jah. Jep. Jah. Mm-hmm. Ma just asin nagu. Ja, jah, see, sest et kui sa kogu aeg võitled ise endaga, siis sa ei jõua midagi teha, sa raiskad oma energiat. See peab olema balans, kuidas sa suunad seda energiat. See on nii huvitav mulle, kui paljudelt erinevatelt inimestelt, kui paljudes erinevates olukordades, erinevate metoodikate, praktikate puhul nii vaimsuses, kui mis iganes igapäeva elus tuleb hingamine teemaks. Kui lihtne tööris, kui tavaline asi on hingamine igapäeva elust, just kui ja kui tegelikult võimas see on, kuidas see on nagu see first step nii-öelda, et see on täiesti uskumatu mulle isegi. Või mitte uskumatu, aga see ongi üllatav või nagu nii naljakas, et ongi, et see on siin samas. Et see, mida me kõik taga ajame, see on siin samas. Et kas tõesti need vastused saavad nii lihtsad olla? Lihtsad ka ei ole, aga... Ei olegi täpselt, sest see hingamise jälgimine on väga, väga raske. No, oleneb, kuidas te defineerida, härrased, soovite neid asju. No jah, täpselt ei tasub nii defineerida, aga noh, see mõttes, et kui sa nüüd alustad, oled selline nagu mina on ja näiteks, mina ei ole ammu enam mediteerinud, nüüd kui ma olen siin viimastel päevadel jälle nagu proovinud mediteerima hakata ja uues seda kätte võtta, siis ütlen ausalt, ei on keeruline ikkagi, see nõuab aega ja aga selle hingamise jälgiminegi, et noh, see on kontseptsioon on lihtne, aga praktika noh. Aga mis teeb siis selle keerulise? Unustad selle jälgimise ära ühe sekundi pärast. Mõistus unustab ära. Mõistus on juba kohe läinud. Ma võin sulle anda pro tipi. Nii, jaa, palun, aitäh. Pro tip on see, et kui sa, ta mediteerimine on väga suur laiaharuline mõiste, nagu ka psühholoogia või äri või mis iganes. Aga kui sa nagu lihtsustad selle kaheks, siis on formaalne ja mitte formaalne praktika. Formaalne praktika on see, kus istud maha. Mm-hmm. Sa lased oma immuunsüsteemi rahuneda, füsioloogia võtab tempot maha, fight, flight, freeze. Fuck English. aga see response muutub vähemaks, su ajus toimub teatud muutused, mis balanseerivad sind kokkuvõtvalt. On, ja see on praktika. See on hästi palju praktikaid, aga informal, oleks siis mitte formaalne praktika, on see, kui sa oled praegu siin, sa vaatad mulle silma, ma näen sind ja selle taga on see samune teadvus, mis tegelikult on vaikne, mis näeb seda, mis kehas toimub, mis toimub meistuses ja nii edasi. Kui sa alati tuled tagasi sinna igas momentis, mis tegelikult on igas momentis ja see, kui me sealt ära lähme, ongi mõistus. Kui me näiteks kõnnime, me läheme ära. Mm-hmm. Selle asemel kõndida, tunda neid mikro samme ja mikro lihase liigutusi. Sa ei pea niimoodi elama muidugi, kas see ei ole punkt, see ole point, aga kui sa oled ajus liiga palju, siis see võtab sinu energiat nii-öelda siis kõrvaliselt. Isegi siis, kui sa mõtled, see võtab sinu kognitiivset energiat. Mõtlemine kulutab ka kaloreid. Tunnud mõttes? Juu, ei vä. No, ma olen lugenud. Taju tegevus võtab väga palju kaloreid. No jah, aju vajab 20% kogu meie toitumisest, nii et vaata kui väike aju on võrreldes kehaga. Nii et see on suht hungry fellow, aga põhimõtteliselt ongi see, et sa võid igas momentis tagasi tulla sellesse vaikusesse. See ongi minu pro tip. Aga see vajab praktika, et algus aru saad, et see on seal või siin, sest et midagi ei ole seal, kõik on siin selles momentis praegu. Kuidas elu jõud sinust läbi tuleb, et elus sa oled dünaamiline olend, right? Ja siis seal sees on vaikus, see tuum selle sidpule keskel.
Yes. Ka ilus. Me valasime endale smuutit, me lööme need smuutit kokku taas. Yes, super smoothies. Cheers, guys. Cheers. Mis on veel mingit kõige suuremat taipamised, mis on nüüd veel nende aastate jooksul saanud oled peale selle kahe, mis ütlesid, et sa ei ole su mõtted ja ma tõen, mis see teine, et see, kuidas sa reageerid asjada või ei reageeri on, jah? Jah. Mis on veel? Ma olen õppinud efektiivsust, kuidas, sest kui ma reisin hästi palju, siis ma nägin ka hästi palju ettevõtjaid ja kõrgetel high performance, ma ei tea, kui see eesti keeles on kõrgel kabriiril. Ma ka ei tea. Nagu, ka no. High performance, just Kristeliga tõlkisime seda, jah. Aga, ja, aga, ei, aga kõrgel tasemel, ja kõrgel tasemel tegutsevad inimesed. Ja siis näiteks Barcelonas ja San Franciscos ja see ongi üks minu võitudest, et ma olen alati keskendunud nendele kohtadele inimestele, kus ma tean, et ma kasvan kõige rohkem. Sest minu üks kasvamismeetodeist on see, et ma kasvan inimestega ja kuulan, tulad omad ideed, suudan kokku panna ja niimoodi ma õpin väga hästi. Ja et kuidas efektiivselt asju teha, et näiteks meie aeg on limiteeritud ja me teeme päevas nii palju asju tegelikult number üks, mis ei ole meie kontrolli all, right? See on rohkem mingi stoitsismi filosoofia, et ära fokuseeri sellele, millele sa ei suuda muutust sisse viia, nagu näiteks, mis keegi sinust arvab, mis see ei ole sinu teha, sa võid olla sina ise ja muidugi, kui seal on mingid osakaalud, mis on vaja muuta, sest et tõesti, you know, you need to change, siis okei, okay. Aga enamasti see ole sinu teha, see on nii palju asju, näiteks, mis majanduses toimub, sa saad olla osakaal selles, aga kui sul on suur ettevõte ja ikkagi sa annad oma parima, sa ei tea, mis mingi Elon Musk'i tweet teeb Bitcoiniga või mis iganes, see on täiesti ettearvamatu. Ja efektiivsus ongi sellest aru saada, et meil ei ole kontrolli teatud asjad üle, aga meil on kontroll täieliku teist asjad üle. Ja et sul ei ole aega, vaid sa teed oma aja. Ja noh, kui ma olen reisinud palju, siis ma olen kasutanud aega otstarbekalt ja mitte otstarbekalt. Ja ma olen näinud, kuidas inimesed kasutavad seda otstarbekalt ja mitte otstarbekalt, mõlemat. Ja mind alati imestasid inimesed, kui ma elasin koos näiteks teatud ettevõtjatega, kuidas nad kasutavad oma aega ja kuidas nad ehitavad süsteemid niimoodi, et nad ei pea muretsema pisi asjade pärast. No need passiivsed sissetuleku allikad, see on tavaline mingi tava asi, mida inimesed jahivad, okei, mul oleks rohkem raha. Raha on raha, energia on energia, aeg on aeg. Ja kuidas aega navigeerida, näiteks kui sul on ettevõte, kui sa oled näiteks, kui sa oled CEO, sa ei pea kogu aeg micromajandama kõike. Nagu, sul võivad olla abilised, sul võib olla isegi outsourced CEO, näiteks tark. Sul on kõik teadmised või sul on lihtsalt hea emotion intelligence, oskad inimesi navigeerida. Sa ei pea olema mingi Harvard Business Schooli graduate, et sul oleks hea ettevõtlikkuse geen nii-öelda või isiksus. See tuleb kasuks, aga väga väga paljud inimesed ka, ma tean Harvardi äriülikoolist inimesi, osad on nagu täiega räiged tahmijad ja räiged loojad, aga osad on näiteks okei, okay, I just got this from my mom, from my dad, ja ma lihtsalt olen ja olen platseerun. Aga need inimesed, kellel on tahtejõud, intelligents, visioon, ja kui nad oskavad selle kokku panna ka niimoodi, et nad näevad, et nad lõbutsevad ja nad oskavad olla lõbusad inimesed. Ja nagu mind ausalt öeldes ei huvita, kui sa oled räige high performer, aga sa ei oska elu nautida. Ja nautumine ei ole see, et ma lähen joon kuskil privees mingi üli fancy shampoost või mida iganes. See on nagu no. See võib sinu jaoks olla sinu nautimisviis, aga minu jaoks see ei ole tähendusrikas. Tähendusrikas on see, kui sul on sügavad juured endas ja selles, mis sa teed
ja õnnelikus selle käigus, mis sa teed, sest et muidu sa just jookseb vastu seina ja paljud inimesed on jooksu vastu seina, näiteks selle asja nimi burnout või lihtsalt dissatisfaction. Mulle mu co-founder, kellele ma ka just tänulik, ta ütles, et every disease is because of a dis-ease. Et iga haigus on sellepärast, et on mingi dis-ease, eks siis ebakõla. Ebakõla sees. Mm-hmm. Ja, et ja. Kuna meil on mingi ebakõla sees, mõtte tasandil, emotsiooni tasandil, keha tasandil ja nii edasi, siis me loome endale need haigused. Jep. Aga efektiivsus on ka näiteks see, kui sa suudad oma töö anda kellegile teisele niimoodi, et sa delegeerid seda hästi ja kui sa oled efektiivne liider näiteks, siis sa kombineerid kogu selle mindfulnessi kompoti niimoodi, et sa saad aru, et inimesed on inimesed ja sa ei suru peale seda, mis sina tahad ainult. Sellepärast, et see on mõlemale osapoolele nõudlik, kui sa surud oma vaatepunkti peale ja sa saad aru, et inimene saab aru, et sa surud oma vaatepunkti peale. See on kaks mõlemad ebavajaliku tegurid lihtsalt võtavad su energiat. Ja näiteks meil startupis, meil on virtual assistant, right? et me saame need väiksed asjad ära delegeerida, näiteks kalender, kohtumised, treeningud ja need asi, asjade postitamise, content calendar, right? Ja siis palju asju on lihtsalt outsourcitud, kuidas teha efektiivselt tööd, kuidas aru saada oma ajukeemiast, näiteks see vooseisund. Et kuidas sa tood esile oma ümbruskonnaga ja oma sisemaailma tööga seda vooseisundit, et sa saad asjad teha kolm korda kiiremini, kui tava inimene teeb. Mis see vooseisund on? Vooseisund on üks muudetud teadvusseisund, altered state siis, kus sa oled totaalselt imendunud oma tegevusse. Ja vooseisund võib olla isegi see, kui sa räägi minuga praegu, sa oled täielikult keskendunud ja siis aeg lendab, sul ei ole teisi mõtteid või kui sa mängid male või kui sa surfad või kui sa teed sporti või kui sa armastsed või kui sa õpid või kui sa ehitad ettevõtted. See peab olema seotud sellise asjaga nagu intrinsic motivation, eks siis naturaalselt esile tulev motivatsioon. Ma olen vist nagu spordimaailmas sellest nagu kuulnud küll, et see nimetas ka mingi, noh, ma ei tea, kuidas seda kõik nimetada, aga ongi, noh, näiteks ka mingi korvpallur, kus on mingi maailma tippkorvpallur ja sa lähed sinna mingisse state, jõuad kohale, kus sa ei mõtle oma käe peale, lihtsalt igav ise kolmene läheb sisse, sest kogu su keha, mõtte, lihas, et kõik liigub nagu mingi ideaalne mehanism. Jah, see on positiivses psühholoogia alustaladega, et noh, potentsiaal ja meaning ja kuidas inimene saab potentsiaali paika viia. Ja uskuga mind, inimestel on fucking palju potentsiaali ja see on vaja aru saada, et me ei ole kinni oma enda mõistuse vangis. Kas sa ennast oskad vooseisundisse viia? Jah. Kuidas sa ennast viid vooseisundisse? Ma olen loonud selle jaoks endale ümbruskonna ja mentaalse pärevuse ja stabiilsuse. Sellepärast, et kui sul on näiteks vooseisund, inimest on erinevad vooseisundi profiilid, no ma ei hakka sellest otseselt uurimustöödest ja asjadest rääkima, vaid ütleme, et sul on profiilid, inimestel on erinevad profiilid. Üks profiil on see, et sina saad energiat näiteks kontsertitelt, selle kontsertile siis on kollektiivne vooseisund. Vooseisund on ka tiimides, vaid vooseisund on see, kui sul on kollektiivne ankur, siis sul on jagatud ideed, jagatud goals ja nii edasi. Sa saad optimiseerida ka tiime ja ühiskondi, aga no ühiskond on palju raskem. Näiteks või kontsertil, see on sinu vooseisund. Sinu jaoks võib olla vooseisund, kus sa kodus oled raamatud, et sa oled täiesti omas mullis, sul ei ole vaja seda, või ekstreemsport või mis iganes. Ja kui sa tead neid profiile, sa tead, mis vooseisund on, siis sa saad hakata eksperimenteerima niimoodi, et okay, kui sa rääksid mulle programmeerimisest ennem, siis nüüd sul on rohkem kogemusi olla programmeerija, on ju? Ja kui analüütik.
Aga me rääkisime programmeerimisest küll ja kuidas ma õppisin seda. Sorry. Nii. Sa oleksid väga hea programmeerija. Aitäh sulle. Ma tean, sul on nii palju potentsiaali ja sa oled hästi ilus. Sa oled ilus. Thank you. Aga jah, kui sul on mingi alustala olemas oskustena ja kui sul on ka innustus seda teha, siis sul on nii-öelda siis graph, mis läheb, mida rohkem balansis on sinu oskused ja sinu innustus seda teha ja sinu see on nagu ratio põhimõtteliselt, et kui suur on kui suur on väljakutsumus, kui väljakutsumus läheb liiga suureks, siis ta on ülekoormav. Mm-hmm. Kui sul on oskused ja kui oskused on liiga suured, siis ta on kerge. Eks see muutub kergeks või väljakutsuvaks. Nende kahe vahel ülesse minnes selle joonise käigus, sa lähed täpselt sinna vooseisundisse, mis on sinu jaoks optimaalne, aga selle jaoks sa pead eksperimenteerima ja teatud uurimustööd tegema, et mis on sinu jaoks see, sa pead näiteks mineviku minema, enda mineviku, mis sinu jaoks on kõige nii-öelda kõige tähtsam kogemus, sest et vooseisundi kogemused on ka tähtsuskogemused. Väga paljud inimesed psühholoogias mõõdetakse inimese kogemuste küsimustikudega ja inimesed on kirjutanud, et vooseisund on enda jaoks kõige tähtsam seisund ja üks kõige nauditavamad seisundeid nende elus. Ja kui ütlete, kui sa oled näiteks high performer, kes suudab seda kogu aeg esile tuua, sellepärast, et ta on treeninud ennast, et aru saada. Ja osad jaoks on see kergem. Mm-hmm. Osad ei ole nii kuidas öelda hajutatud tähelepanu võime, aga meil ei ole ka midagi viga, sest et hajutatud tähelepanu võime võib olla ka õnnistus. Minu maailmas võib olla hea, halb ja halb õnnistus. Tegelikult nii peaks ka asju võtma, sellepärast, et kui sul näiteks inimene on, kellel on ADHD, right, fokusseerimise häired põhimõtteliselt, siis ta võib mõelda, et okei, ma ei suuda fokusseerida ja ma olen kogu aeg pilla-palla, aga see on tegelikult ka see, et tal on räigelt palju energiat. Ta ei ole lihtsalt õppinud, kuidas seda energiat suunama õigesti, õigete vahenditega, õigete inimestega, õiges ühiskonnas, õiges ümbruskonnas. Ja see võib olla täielik õnnistus, kui ta hakkab õppima, kuidas see toimib, miks see toimib, kuidas seda suunata, näiteks vooseisundi kaudu. Ta võib ehitada päris võimsad asju, jah. Ma nüüd see vooseisund on kõige huvitam asi minu jaoks just täna, mis sa rääkinud oled. Kus ma tahaks teha ka vooseisundisse minna? Mul täiega vaja seda. Ja sa ütlesid, et vooseisundi nagu leidimiseks seal ongi nagu palju tegureid, et see ei ole ka ainult need, et kus leid oma see mingi hea tasakaal väljakutse oskuste vahel, vaid ka nagu ümbruskond võib seda mõjutada. Või... See oleneb individuaalsest mõistusest, aga noh, räägime siis üleüldiselt. Jah, sul peab olema ümbruskond, mis peab olema mitte täis tähelepanu võtvaid tegureid. Mm, make sense. Kerge, light, mul on ütlus, light mind, light heart. Nagu, sa pead sees ka kerge olema selle jaoks mingil määral, aga sa pead kombineerima selle ambitsiooniga. Right? Aga selle ambitsiooni jaoks peab olema kriteeriumid ja see kriteerium näiteks peavad olema eesmärgid. Right? No, osad räägivad eesmärgid. You don't need them, aga kui sa räägid aju lühiajalisest tegevusviisist ja kuidas lühiajaline mälu toimib ja kuidas selective attention ja teatud ajufunktsioonid, mis ongi ainult fokuseeritud analüütilisele tegutsemisviisile, siis short-term goals on vooseisundi jaoks vaja, sa pead tegema struktuuri endale, et aru saada, miks ma seda teen, sest kui sul seda ei ole, vooseisund peab olema pädev ja sirge, samas mitte alati ole, mis sa teed, aga kui sa näiteks soovid programmeerida või ettevõtet ehitada, see peab suht balansis olema see, kui täpne noos oled. Jo. Enne kui me sinuga lõpetame hakkame, on nii palju asju, mida võiks veel sinuga arutada ja sinuga küsida, aga hoopiski viin meid tagasi ühe teema, mis natukese puudust, ma tundus luvitav, mis lugu ma tahaks veitsi kuulda, et sa ütlesid, et sa elasid Indoneesias 7 päeva koopas. Ja.
Räägi lühidalt seda lugu, et kuidas üldse üks läheb koopasse ja kuidas elatakse 7 päeva koopasse. Kuidas see nagu päriselt välja näeb? Räägi, kuidas päriselt see välja näeb ja mis sa tegid seal? Ma olen väga aus. Ma ütleks või ma olasin 3 nädalat ka džunglis Amazonases, mis on päris... No kurat, nüüd ma ei... Jääme koopa juurde praegu. Ma valiks džungli kusjuures. No siis teeme mõlemad. Teeme koopa. No teeme koopa, vaatame seda. Saaks mõlemast rääkida. Sest et need on tegelikult hästi tähendusrikkad sündmused minu elus olnud isegi, kui ma mõtlen neile või lähen tagasi sinna, sest et nende tähtsus on lihtsalt tulla tagasi oma juurte inimesena, mis on siis loodus. Ja loodus on... ka elus olen mingil määral, millega me saame suhelda, aga noh, ma olen hästi analüütiline inimene ja mul ei ole otses seda suhtlust nii nagu teatud inimeste, keda ma tean, kes mingi suhtlevad puudega ja mida iganes, aga see on elus ja see õpetab hästi palju ka siis, kui me seda ei märka. Aga jah, ma olin Indoneesias, ma olin Baalil kaks kuud, iga kell läks tagasi. Hästi palju tarku inimesi on seal ja väga, väga raviv on minna Baalile, olla Baalil ja avastada asju, mida sa Eestis ei näe kunagi. Nüüd on vaata tulnud Aasiast igalt poolt Eestisse, aga ikkagi sellel ajal väga ei olnud vist. Aga jah, ma tegin 10-päevase kookos vee vastu, ehk siis 10 päeva järjest ma viinan kookos vett. Ja ma tegin sellise korraliku... Ma korra küsin kohe valgust, et kas see on nagu mingisugune teenus, mida sa saad kuskilt osta või see on midagi, mida sa täiesti ise pidid enda jaoks üles seadma? Ma seadsin selle ise üles, sest et mu sõbral on maa. Seal neil on kohvi asutused või mis iganes... Kohvimikubade istandus või? Istandused, jah. Okay. Kohvimikubade istandused. Ja siis neil on seal üks retreat center või hotell. Ja siis ma läksin sellest alla, seal oli nii-öelda siis hut, kus ei olnud elektritega midagi, aga seal alve ja pool veel oli üks koobas. Siis ma olin seal koopas ja mediteerisin 7 päeva järjest, olin täiesti vaikuses ja pimeduses. Kas sa olid seal koopas öösiti ka või sa elasidki siis selles hütis? Kogu aeg olid? Ainult koopas? Ma käisin väljas ka, aga ma käisin džunglit avastamas ja alutasin paljalu ringi seal ja käisin koskede juures ja... Yes, see on amazing. Aga jah, enamasti ma olin seal. Okei, okay, siis sa ei olnud ikka, sa ei olnud 7 päeva nagu full on ainult seal pimeduses? Ei, ma olin ikkagist, ma olin väljas, aga ma olin ikka õhtuti olin seal. Ja aga sa ei ole teinud nagu full on seda pimeduse retriiti mingi? Ei ole, aga ma olen teinud neid vipassanaid. Ja. Korda vist. Väga huvitav tundub. Aga osad inimesed käivad nagu siin Eestis ka ju nagu. Nad on maal. Nad nagu reaalselt ongi 7 või 10 päeva lihtsalt nagu maa all. Okei, see mulle meeldib rohkem, et see koha peal nagu käib, vaatad seal koiski. Küll ma kunagi proovin, aga praegu on lihtsalt see, et mul on väga palju asju teha. Aga mida sa kogesid seal koopas ja kas see oli kuidagi nagu ebamugav ka nii palju kükitada seal koopas? See oli adekvaatselt suur koopas, ütleme nii, et sa ikka said kõndida seal ja see oli sama suur kui see siin, see ruum meil siin ja natuke madalam, aga seal olid sellised vastikud putukad sees, kelle ma pidin välja viima, sest et mulle ei meeldinud see, kuidas nad välja nägid, mis oli täiesti sci-fi, mingi alien bugs, mingi pika, mingi, no, get out. See ma viisin välja, et jah, mul oli vaja lihtsalt olla seal vaikuses ja siis kui ma läksin tagasi, siis kõik mingi wow, you did it, siis kohe jälle sinna sotsiaalse looma sisse tagasi, mis mulle reegelt meeldib, sest et inimesed on hästi imelised ja toredad tegelikult. Mina näen inimesi imeliste ja toredatena, sellepärast, et ma ise ei ole olnud see, siis ma otsustasin minna teepidi, kus ma olen. Ja mida sa siis nagu õppisid või kogesid selle koopa ja looduse meditatsiooni ja pastu 7 päeva jooksul? Vaikust jälle ja puhtust. Sest et kui sa, mida rohkem sa praktiseerid teatud praktikaid, seda rohkem sa saad puhtaks, kas kehalisel level, emotsionaalsel mõttetasandil või
ka selle jaoks puhtamaks, et sa oled valmis minema järgmisele tasandile oma treeningus. See on jällegi deep spiritual stuff, aga enne kui sa saad teatud asju hakata õppima, sa pead teatud asjadest läbi minema ja lahti laskma ja olema valmis järgmiseks sammuks. Sama on üks puhamisalal. Sa pead olema valmis järgmiseks sammuks. Siis kui sa hakkad ette hüppama, siis see võib halvasti juhtuda ja lõppeda. Ja mul oligi lihtsalt purification seal. Räägi meile džungli lugu. Džungl, George. Džungl mulle meeldib. Džungl on ürgne ja... Ja kus kohas džunglisse oli? Ma olin Peruus. Peru džunglis. Miks sa läksid Peru džunglisse? Kats, miks ma läksin Peru džunglisse? Sa tead väga hästi. Take your time. Issab, ma ei teagi, miks... Oota, ei. Katsi üle sellise näoga, nagu ta teaks. Räägi meile. Tuleb. Aga mis põhjusel sa läksid sinna? Ja miks sa arvad, et ma läksin? Miks... Mitte mida sa läksid sinna tegema, vaid miks sa läksid sinna? No, jah, võid mõlemad. ma arvan, et ma tean, mida sa seal tegema läksid. Aga miks sa läksid sinna? Ennast avastava. Tsching, õige vastus. No, mis ma seal tegin siis? Ma olin jällegist väga õnnistatud, et ma nägin õiged maistrot või inimest, kes töötab meditsiiniliste taimedega ja kellel ei olnud ego ees, mida on nagu alati suunatud õigete inimeste poole. Eks see oli üks põhjus, et olla seal ja õppida Amazonase šamanismi kaudu. Okei, aga põhimõtteliselt nagu see ei olnud jällegi inimes, kes ei tea mitte midagi ja mina aga väga palju tea, mis räägid, siis nagu paneme siin baasi paika, sest mõttes sa ei läinud üksi seljakotiga täiesti üksi kuskile metsa, vaid sa läksid džunglis mingisugusesse külasse või mingisugusesse asutusse? Ma olin džunglis 3 nädalat ja siis ma esimene nädal olin üksinda, elasin džunglis. Selline asja nagu tambo, mis on siis nii-öelda onn, kus sa elad ilma elektrita. Ja siis ma olin seal nädal aega. See on kuskil puu otsas on see onn või see on maas? See on stilts, see on siis maapinnast kõrgemal ja see on ülisimple ja see põhimõtteliselt mitte midagi. Ja siis ma olin seal ja põhimõtteliselt üksinda sain toitu nende maaomanike käest. Ja siis teisest nädalast ma läksin retriidile, kus ma tegin iidseid meditsiinilisi taimi. Kaua see retriit kestis? 8 päeva, see oli suht intents. Iga päev tegite taimi? 4-5 korda, 8 päeva jooksul. Et ülepäeviti põhimõtteliselt nagu? Jah, ja ikka suht tugevad kogused ja see ei olnud ainult, see ei olnud ainult aja, vaid see oli mitmete taimete koos seis nii-öelda ühes shotis, et see... Kui sa peaksid seda oma neid kogemusi kuidagi nagu paari minutiga lühidalt kokku võtma, kuidas sa kirjeldaksid seda? Siis ma tean, et seda ilmselt on väga keeruline kõike panna sõnades. Jah, ma tulin just Amazonasest ka mingi alles 2 kuud tagasi, et integreeruda sellised suured psüühika ja südame leveli muutused, see võtab aastad aega tegelikult ja üks probleemide inimesed teevad ongi see, et nad jooksevad kogu aeg erinevate meditsiinide, õpetajate, praktikate järgi, sellepärast nad ei ole eelmist integreerunud. Nad katavad oma selle vajaduse või trauma sellega, et nad saavad järgmise kiki vaata. See on nagu sama sõltuvuse mehanism ajukeemia levelil, aga lihtsalt teine väljund, seda aru, mis ma mõtlen. Aga ma ütlesin seda sellepärast nüüd, et kui ma nüüd olen siin, siis
ma olen ainult sellega, mis seal juhtus. Ja mis seal juhtus oli esiteks näiteks, kui ma nüüd navigeerin maailmas, siis ma olen rohkem südame tasandil. Et ma ei ole kogu aeg oma mõistuses, et ma näen inimesi südame tasandil. Et ja ma tunnen, et see, kes ma olen, see õnnistab ka teisi inimesi olema. See nemad ise, sest et see, mis seal toimus, oli hästi, hästi, hästi suure baggage'i ära võtmine. Hästi suur nagu kott võeti mult seljast ära, mida ma olin kannud pikka aega nende tseremooniatega. Ja kas see kott oli seotud sinu lapsepõlvega ka? See kott võib olla seotud kõikide asjadega, mida ma mainisin. Okay. Ja see kott võib olla igal inimesel ikka isegi veel peale seda, sest et kõige ratsionaalsem on kombineerida teraapia ja erinevad holistilised praktikad, sellepärast, et teraapia ja holistilised praktikad koos aitavad neuronite leveli luua uued ühendid mikroskoopilisel levelil. Ja ma arvan, et see integreerumine ikka toimub veel ja meie facilitator ütles, et you know, hoia need kõige tähtsamad asjad endale, mis on sinu jaoks kõige tähtsamad, ja ma vaikselt hakkan endast rääkima rohkem ja rohkem, näiteks see, et ma elan rohkem südame tasemel ja ma nägin oma neid abistajaid elus, kes on telepaatilisel tasemel, et kes on minu helpers ja kuidas nad mind kaitsevad ja kus vahe pole, kuhu ma lähen, ma olen kaitstud. Ja see tunne on mu sees sügavalt, alati, kui ma lähen kusagile, vahep ole, mis juhtub, see kaitsetunne on sees. See on üks väga tähtis asi inimestel, mitte see, et sa oled enesekindel ja egotistik või mida iganes, või lihtsalt sa lähed näiteks konverentsile, sa oled introvert, sul on mingi ärevus sellega, aga sa tead, et suga juhtub mitte midagi, sa oled kaitstud. Ja see kaitse on rohkem jällegi spirituaalne. See meditsiini, millega sa töötad, nad jäävad sinu sisse igaveseks. Sest kui sa oled neid ühe korra juba sisse lastnud, nad on kogu aeg sinu südame sees. See on kindlasti imeline tunnal, eriti kui me läheme tagasi sellesse, mida saata algus ütlesid, me näiteks mingi, et noore poisina koolis ka tundsidki, oligi see, et mitte keegi nagu ei olnud sinu selja taga, et sa olid üksi selles kõiges. Ja nüüd sa oled leidnud selle tunde, et sa oled hoitud ja kaitstud. Ja, see on üks suur võit. Ja, see on suur võit, ja. See on sees. See ei ole väljas, et keegi peab mind abistama või peab mind nodgima kellegiks. Muidugi abi küsimine ei ole nõrkus. Abi küsimine on väga suur tugevus. Isegi mitte, vaata, inimesed on strateegilised, okei, see on see, mis ma tagasi annan, mis ma saan edasi, et nad teevad oma seda aritmeetilist matemaatikat peas, okei, mis toimub siis, kui ma küsin midagi, aga lihtsalt tugevus, vaikus on tugevus, nagu ma ütlesin, ja ka abi küsimine on tugevus, sest et nii paljud inimesed tegelikult kannatavad asjadal, millest ma ei tea mitte midagi. Ja inimesed hoiavad seda enda sees, sest et neil on selline tugev imago endast ja nad ei räägi asjadest, nad hoiavad oma valu sees, sest nad ei ole õppinud, kuidas seda välja lasta, ja see mõjutab kõiki nüüd ümber ja ka ühiskonda. Any last questions? Ma ei hakka kuskile minema, sest kui ma lähen, siis see on meil siin veel tund, kaks, kolm vestlust. Sest tegelikult teemasid, millega sügavamaks minna on palju, mis mind ennast väga paluvad ja mida ma kindlasti kevini perspektiivi tahaks kuulda, aga sellest on nii teine kord ja mõnes ehk teises saates. Nii et aitäh teiega, Kevin, et sa täna siia meile külla tulid ja avasid ennast ja enda elu ja perspektiive ja nii tore. Ma ütleks, et kui sa räägid kogemustest või sa tood esile kogemused, head või halvad, siis sa aitad neid samal ajal ka seedida. Sest kui sa
kui sul on julgust rääkida kogemustest, mis on rasked, siis sa samal ajal võid ka andestada, sa samal ajal võid andeks paluda, sa võid samal ajal aru saada, et on okei. Okay. It's okay to mess up, it's okay to do wrong. Ja kõige tähtsam on õppida nendest vigadest, edasi liikuda ja oma fookus ainult panna sinna, kui ta peab minema. See on optimiseerimine. Yeah, baby. Iha. Tulin Kaliforniast, nii et. Iha, baby. Aitäh kuulemast. Aitäh. Aitäh teile. Toete kõik lummavad.